Hello. I dam kim tek dingin hong lamen ing ei maw, Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh hong ngai mahmah ing ei. I kimuh loh sawt sa lua ing ei, hong ngai mahmah ing ei. Tua ahih manin thu dang bangmah i gen ma-in ah i hihna, ei man i hihna maw, khatvei i cihsa a om mah bangin pulak photphot dih ni ei, pulak masa ni ei maw, thu dangdang i gen ma-in ah i hihna ciat pulak ni maw, thum vei ta. Khat, nih, thum, maite na hong kim ciat phot vo le. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun Khan hi. Zogam, Zomi ka hi. Kei ka omna mun Man hi. Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun Man hi. Zomi ka hi hi. Tun ei panmun ciatciat ci mai ni maw? Ci kik ni le, khat, nih, thum. Kei ka omna mun Man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun Man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun Man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Khai le guai, hih teng i cih deudau ciangin ah comment ah zong i tavuan ngeisa a om mah bangin i hihna ciatciat maw, na at suk pah ziahziah phot vo. Na at suk pah ziahziah phot un la, hih cih ciang a ci ngam lo khian kuan khawng i om kha hiam cih zong khat veivei ka lungngai a. A ci ngam lo i om le bel thuman thutak a dinpih ngam lo zong kicih pah lian ding bel i sang kei, kingaihsut huai ding ai ve maw. Tua i cih teng pen Pasian thu pen thuman hi, sihpih ngam ing i cih a leh tuate zong i hihna khat za a za a pom ta dingin cih ngam huai lua hi, lungsim suahtak huai hi cih a thakin khatvei kipulak nuam hang ei. Tuni takin mipite cih bang om tuan loin ah i veka i mapan khopnate a beisa, i sep i bawlnate khat khit khat, mita muh le khuta lawna hong om to saksak i Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Bang hang hiam cih leh hihte khempeuh eite thahatna zong hi masa lo a, Topan hong thukimpihna a om mana, i nasepnate, i mapannate, i sepkhop i bawlkhopnate khempeuh mitmuh a hong omsak hi zaw hi cih tuni takin a thakin kipulak nuam hang. Tua ahih manin a beisa hun dan mah in ah lungkiat nading le haksatna tampi tak om kha ding hi. I mai-ah meipi kai-in khimkhua zing i sak hun zong tam veipi tak om khin kha hi. Himah le hihte khempeuh a beisa i kalsuannate mah bangin ah tuate sangin ah zong i kalsausak zawk semsem hong kul a, tuate mah bangin ah kalsuan semsem kul ahih manin khut kilenin na sem khawmin kalsuang leng den ciangin ah i Zomi bukpi mual ah i suak khawm liailiai ding a, tua ni tak ciangin ah lungdamna khituite a luang ding hi. A beisa hun ai le bel lungkhamna khitui tam luan zaw ci mai ni maw, lungdamna zong a om sam hang. Mailam ciangin ah ko bang ka sun mang khawng uh ka kikup uh cianga tua hun ciang tua ci ding, tua ci ding, tua teng, tua teng hi ding, tu laitaka i haksatna le i vai piang veng peuhmah le ei nupite sep ding, i Zogam sung a nak tam lua mahmah meingong tagahte a kipan pitek putekte i hih zawh zah a i mapan nading tam lua cia ka gel uh ciang bang zan hak dedek zena maw. I pasalte anglum, i tate i kawi nading teng nusia zena, nupi to takpi maw. Tua teng khawng kikuma a na zan hak dedek hi ung in ah, tu laitaka i buainapi teng hong ven khit ni tak ciangin ah nopna gal i kai nadinga a nop ding dan na mitkhau na ngaihsun khawlin na lungsim un na gel khawl leu te nak nop lua mahmah ding e. A beisa a bata i saksak la kiphuakte, tua hun tak ciangin ah mu taktak ding hanga mate. I khuta lawng ding, i mita mu dingin en a zal zo khawm kha ding, a zal zum khawm kha ding hi manin nakpi takin lawp hang. Tua hi in ah, hi women power tawh kisai in ah themkhat kong gen nop in ah, ko, no, kote, note cih bang om lo, mipite cih bang zong om lo, i veka khut khat tawi khe khat khai banga kal kikima a kisuang khawm hi in. Ahi Zoom khawng pana hi dana a tu zaw deuhte pen, bangci dia tanu cih dan deuh e. Gentehna bang hileh en Zogam tangvalte 10, 20 pe nuam giauguau in tua ei piak bekin la bangmah thi zau lo lo. Bangmah kimang thei lo maw. Tua ahih manin ah gawmkhawm in kaikhawm in ah tua mun ah maw, i Women Power kaikhawm in ah hi leng, en pek 5 pan kipan ahi zong, pek 1 pan kipan ahi zong, tua i piak khop teng pen 100 200 hong suak leh amau a dinga an nek khat nek nih na cingtuam ding ci-a i kikholhkhopna ahih manin ah kote note cih om lo ahih manin. Tua ahih manin hih Women Power panin ah 1900 hun lai dana kalsuannate zong om nawn lo maw. Cihte na sangsiam uh diam thei lo in ah, i ko ngaihsutna, kei ngaihsutna bek a hoih hi cihte pawl hi lo in ah, ei kal kikim a kalsuan khawm i hih manin ah, bangci dia, hih dana tanute tungah tua cih lunggulh ing, tua danin kalsuang leng ci-a zong thapiakna ahi zong, no lampang pan a cian piakna ahi zong, tua dante pen a tawntunga kisang den, kiza nuam den hi. Tua i sep zawh ding le i sep zawh loh ding bel i vekpi tunga hong om leuleu ven cin maw. Tua ngaihsut hoih piaknate khempeuh pen i veka i tavuan nei ciat hi hang. I ngaihsut hoihnate khempeuh gawmkhawm leng maw, i kulhpi ciangkhawm ni cih mah bangin ah, tukum i thubulphuh mah bangin ah, i siamna ciat gawmkhawm in i kulhpi ciangkhawm peuh leng zawhlah ding om lo a, dena i pulak mah bangin Zomi ka hi hi, Zogam tunnu ka hi hi i cihte khempeuh den ciang mualah i suakkhawm liailiai ding, tua ni ding i mitkha in ngaihsun kawmin, i lungsim in gel kawmin ah, i Zogam ngaihsun kawmin ah tuate hih leng i hih theihna ciatciat pana ma i pan ding pen thadah huai, lungkiat huai cih bang mahmah om ngei lo ding hi. Tua ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Tua ahih manin tuni takin kei kiang panin ah tua teng cing hi la, i vekpi in i kimuh loh zong sawt ahih ciangin ah a tawpna khat awng khawm lela leng uh ti ngei guai. Awng ni, awng ni. Na omna mun uh ciat panin ah na hih un ah, a gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi ci ciat ni maw, i khut i taklam hi, hi dana lam ciat ni maw. Sin phot dia le. Gualzo, i ci phot dia, khat vei kisin phot dia le. Khat, nih, thum. Gualzo, gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi. Jesu hangin maw. Jesu hangin. Jesu hangin. Khat, nih, thum i vekin ci phot ni le, ci ton ni. Gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi. Jesu hangin. Amen. Amen. Mahmah ei le. Lungdam lua, lungdam lua. A zang nop mahmah mate, ni cian bel thugen siam mahmah mawk in a maw, kei bang bel a tui suak ing a thugen khong ka ngaih ciang maw. Tua in ah, Lai Siangtho ah zong om khin mate. David tawh Goliath tangthu khong en ziau leng a neu mahmah hang Pasian in ompih peuh le a kizo ding ei mate, kuamah lungkia kei ni ei. Tuni Zomite i tha nem lua. Kei zong ka tha nem maw. Khatvei ciang ka ut teng, hi genpute group te i phin nopna i ut teng i at gawp hangin ah i Zogam pen bel kuamah phal kei hang ei mate. Ei teng mah in, ei a Zomi galkapte khut sung mah deihsak hang ei. Tua in ah tuni in ah tua dingin ah nakpi takin ah thu ngen ni. Live a en mi 318 a om a, a share pen mi 100 val bek om ei maw. Tua hi in ah hehpihna tawh hih live zong a en a kuamah ciat in khatvei bek share thei hi kei ei. Nih vei, thum vei, li vei group tuamtuam ah zong ki-share thei mate. Tua hi in ah thu tuamtuam hong gen dingin ah hiah news pupite pawl zong kahtai in ah zak nop mahmah ding hi ve aw. Tua pen a tawm pen mi 500 bangin i zak kei leh bang ken pammaih a sa e. Ki rewind kik, kizo khol lo mi zong kibuai ei cia maw. Tua in ah share tawh nasia takin ah na share ziahziah inla, Facebook ah zong na muhsa dan ah add follower khawng na cih leute no kiang follower a om zahzah in zong na mu thei ding cih dan hi in mate. Tuni pen ei teng thasan khawm ni hi hang e, a lungkia tuamtuam mate, pawlkhatte ei lek e, ei a bangci dan ahi a ci a, a lungkia, ei khom taka kilungkia hi mawk e. Maw, siang gen mai leng kei bang ka lawmpa pen Zomi a vei mahmah, Zomi a it mahmah khat, pasal khat ka neih mana kei zong hih ciang dong Zomi a ding a pang hi na. Amau bang zan sima a meeting te ka et ciang ngappih vet lo kai ve. Zan nai 2 le lang, zingsang nai 2 le lang dong dong meeting in ah khatvei ciang en bang, no meeting zah in ah gualzo leng bang gualzo pen ni ei khawng ka cih hun zong om mah tawh, bang hang cih leh i lawmpate kihehpih lua. Cih dan hi na, hih live a en mate. Zomi papite zong tha hong san ngeingai vo. Na sisan teng uh hong sosak vo. Chin State ah Zomi tam pen ci-in ah tun a gual lel ding, mun khat khit mun khat pia ding cih pen hi thei vet lo mate. I vekin ah pangkhawm leng bang hangin ah zo lo ding hiam? Bang hangin ah gual zo lo ding hiam? I vekin ah i kithutuak loh manin ah nua kuai rawh ca suai le a cih danin ah sahangpi in mate tun i kim ah hong ngak gige hi ei. Tua hi ciah i vekin ah i kithutuakna i lak ding hun hi ei mate tu laitak. Tua hi na share ziahziah unla. Tua khit ciangah star zong hiah hong pia ziahziahte tungah zong lungdam zong na pia ziahziah vo, star guah na zusak vo. Hih ko kiangah hong lut sum le paite pen kisuanna piang a lungleng zong nei kei ung in ah mate sum hong kipia khempeuh pen Zogam, Zomi, Zogam galkapte a ding a kizang setset hi in ah na sum uh pen mawk bei vet lo ding. Mate hih na star na piak ziah uh pen a bei vet ding sa vet kei vo. Na khaici tuhna man mahmah hi cih zong gen nuam ing mate, minam thupha, gam thupha a ngah dingte hi uh ci. Tua khit ciang dente zong na lungsim ah hong sukkhak luat leh zomiwomenpower@gmail.com ah zong Zelle pan ah zong kikhak thei in ah tua teng khempeuh zong ko ZDCI mate. Tua tungtawn in ah ko zong na na khak thei ding. Tuni pen fundraising live bek hi lo. Tua hangin ah Pasian in hong ompih leh na lungsimte, na lungsim kongkhakte hong kihong ding in ah sum khawng den khawngte lamet lopi a dollar 10,000 khawng ci khat khawng zong na om thei e maw, kigen thei lo maw. Tua in ah sum pen bek a kisam den. Galkuan nang pen sum bek a kisam den hi mawk in ah tua pen i vekin ah pangkhawm ni. Zomite i minam zong mi nuai ah a omte hi lo, a minam zong tam, population zong tam, tuang gual lel den cih peuhmah bel ei bang ko numei khat nangawn bel zum cih taka zum ung ei. Maw, no pasal hi tuni hiah live a en mi 400 lakah Zomi papi bangzah na om uh diam ci-in ah hong challenge nuam ing. I vekin ah pangkhawm leng bang hangin ah gual zo lo ding hiam? ZRA te gual lel den kei ci na ko ko no bangzah panpih ngei na hiam? Tua a ko ngeite in bangzah na khasum uh, na thatang uh bangzah tawh panpih ngei na hiam ci-in ah tuni in ah hong challenge nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah share in ka cih mah bangin na share uh leh mi 100 bang kai na nakpi takin ah lungdam mate. Tuni short speech ahi zong mate, long speech ahi zong a ut zahzah hong gen thei ding in ah ZDF pan in ah mate Secretary Pu Thangpi mate na ut zahzah hun hong zang vo, ko bel hua biakinn tungah thugen ding ciah minute 5 bek hun ngah cihte pawl hi lo. Na ut zahzah news Zogam thu na gen nop teng hiah hong gen ziahziah vo maw. Hong gensak ziahziah un ci-in ah ko Zomi Women Power ten phal takin ah hong pia ung ei. Minute pen unlimited hi ei, unlimited hi in ah special guest mate Pu Thangpi zong muak ni ei mate, ama tung pan a ngai masa ni maw i vekin ah. Hello, hello, shalom, shalom. I dam tek hiam o? Zomi Women Power nupi pawl, nungak pawl ci ding, ci dektak kha maw, kei nupi pawl lungdam mahmah ei. Ko ZDF meeting committee sungah zong Zomi Women Power panin ah thum hong kihel un ah. Amau kihel, amau hong kihel kei le uh, kiho dan khawng nuam pha lo hi vaw. Khat veivei mah Zomi Women Power mah le neng khat nom saw e maw ei, kicing suah in ah, khat vai khat veivei hawmna nuam ci tua. Tua zong mipi teng theisak nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, Zomi Women Power te in ah, a sep a bawlnate uh thupi thei mahmah in ah, kipat ua kipan tu ciang dong pen, etteh tak cing mahmah uh hi. Nu dinmun ah amau limtakin ah panmun hong la, hih theih bangbang uh, a siam theih tawp, a hih a bang ciang ngaihsut theih tawp uh a, a bang ciang ngaihsutna khempeuh suk kang, hih theihna khempeuh suk kang liang a hong kitom khia uh ahih manin ah amaute tungah zong lungdam mahmah hang. I minam a dingin ah lamthak hong suan uh ahih manin ah zong mailam hun ah khangthakte a dingin ah, Zomi Women Power numei a kihel kha teng ahi zong, mailam hun ah kihel lai dingte zong a etteh tak cing mahmah uh makaite hi cih zong ken hih panin ah hong theisak nuam ing. Tua tuni tang bel, makai pipi Lulu in ah tuma nai khat nai nih pawl a hong gen ahih ciang a thu tampi, laisim bel a news lampang hi leh ci in ah, gen ding bel kigin hi hi ci om lian kei zongin ah news zak tuamtuamte hi hen la, tua ma in ah ZDF pan a hong pai ka hih manin ah ZDF tawh kisai neng khat, theihsakna ci ni, en tua hong nei ning in ah, ZDF bel ken sa mah bangin nung en zong Pu Khat Thang hiah, Zomi Women Power in ah na na sam khin man tua ZDF pianzia thu teng hong gen khin, ken tua teng gen ban nawn kei ning in ah, kalsuan zia ding mailam hun ah, cian lai hunte bangci kalsuan ding, fundraising tawh kisai ahi mah bangin ah bangci kalsuan ding cih a tomno cing khat in ah ken hong gen masa phot ning. In ah, gensa mah bangin ah pawlpite ahi zongin kipawlna khuate ahi zongin ah, tuate in ah man hong panpih ciat ding uh. I Zogam, i Zolei pen ei teng mah in ah pangkhawm a, i sepkhop kei leh midangte in ah ei hong panpih cih tanga kai gam le lei hong deih go hi zaw ahih manin ah i pankhop loh phamawh hi. Vai khat peuhpeuh hawmna ah ZDF in ah pen, ZDF sungah pen kihel ngeingai tamzaw thahat theih nadinga kingaihsun ahih mah bangin ah vaihawmna peuhpeuh ah man hong panpih ding uh, tha nong piak ding uh cih tua UK a ken hong cihpih ding uh, tua ken a masa in hong gen nuam ing ei. En tua ahih manin ah ZDF sungah zong makai committee kibehlap, mimal kibehlap thak in ah nuam zong thangahhuai mahmah hi. Gam le lei a dingin ah a deihsakna nei vive ahih manin ah tua thangahhuai mahmah ahih manin ah, mipi in ah zong tha pia in ah mai, i gam i lei a cing a kem dinga kipiakhia, taksa tawh kipiakhia Zogam galkapte thahat theih nading ahih nading ei mun khat panin ah tha i piak ciat ding cih tua ken a masa in ah tua teng hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah news tawh kisai pen a tamzaw bel news te pen thu tuamtuam pen manlang mahmah in ah tu hun ciangin ah pawlkhat bang tun gen le hang a minute pai a na kikhel phial in ah, news pen ei gen sanga manlang zaw ahi zongin ah, kei bat khak sun teng, tunai a ka bat khak sun teng Kawlgam vai ahi zong, Zogam vai ahi zong, US vai, thu tuamtuam ci ni genna in ah ken hong hel hi leng. En tu kha 15 ni a hih Naga te in ah amau i ngeina kum thak pen hih Lahei khua ah nuam takin ah bawl uh cih tua kigen maw. En Naga te pen amau dan, ei Zomite zong ut pen Naga te pen amau self administration a nei uh, amau le amau ki-uk maw, kupaing phiat han kun a nei uh hi in ah amau i khuapi khat tua Lahei ah nuam taka a bawlna sungah pen a kum thakah amau i ki-ukna hun sung 2023 sungah Naga minamte gam le lei ahi zongin sum le pai bawlna te ahi zongin ah, a tuamtuam ah khantohna tampi om hi cih tua zong a niu ah kigen in ah, tha tua bang ka sem khak ciangin ah tha ngah mahmah ing. Ei le ei bang zong ki-uk self administration zong ngah hi lehang, tua dana khantohnate, i Khuado kum thakte ah guai tu kum hih bang hih dan hih dan tua sem khawm thei a ngei, lampi puah thei ngei, gam le lei tua ci ei, ci a bang ci dia, report piakna tua dana mi news sim hi nawn lo, mi in ah ei news hong sim kik ding cih khawng ka ngaihsut ciangin ah tha ka na ngah mahmah hi. Tua ahih manin Nagate, amau i sepnate zong, amau le amau ki-ukna dinmun a ngah zawhnate uh tuate etteh tak cing ka sakna zong tua ken a news ka sim tungtawnin ah tha ka ngahna hong hawm sawn hi ing. Tua khit ciangin ah hih i Kawlgam pen i zakzak sa mah bangin ah, tulaitak SAC in ah amau tukum sungin ah Aw, kiza lo ci ei. Aw, kiza lo maw? A pat pan hong pan ding ka hia? Kiza mah. Kiza. Ei kiang pan kiza ei. Aw, hia, hia. Gen suak aw, kiza mah ei. Ong ngot, ong nget, ning khat ong ngaih ot lai ding ka hia? Ai ve, hih tukum Kawlgam ah 2025 kiteelna bawl ding ci-a, hih SAC in zong a gel uh hi in ah. En, tua kiteelna tawh kisai hih Kawlgam sung kilem nading na a sem ahi U Khon Sai cih i a genna ah pen Kawlgam ah 2020 kiteelna om ding le hih stakeholder tuamtuam ci mai ni, kipawlna tuamtuamte khatvei tua kiteelna tun ma in ah, thupi taka kimuhkhawmna om ding kisapna zong a man gen in ah, ahi zongin ah tulaitak tua SAC tua dan lampang bawl ding maw, bawl lo ding cihte pawl, thuging pen amau nei khial nai lo suang ve maw. En ahi zongin amau kiteel ding pen gel hi pong in ah, tua dan a kikupkhopna, hi again, UNA spokesperson U Miu Chaw bangin a genna bel hih khat le khat kikal a om ding kipawlna kician khat kisam ci ve maw. Aman a genna bel, a gen nopna bel gampi, ei khuaveng ahi Sente bang hi leh ci a hoihna zong U Miu Chaw in a gen. In a hang pen lang le lang ah thau tawi hi tuaktuak ta maw. Thau tawi hi tuaktuak ta hi ciang a, a thau lawng uh pen thakhat thu a hei vat tuak tek ding uh, haksa sa ding uh hi ciang a, kiho dan ding zong haksa ding. Tua hi ciang a Sente kikal ah hong om le amau zong ei Kawlgam a ding a awza zong nei uh, ahih man a tua hoih a sakna uh, a ngaihsutnate a genna hi. En a beisa, 2024, December kha 15 ni a mate, hi SAC le MNDAA te i kihona tawh kisai a Lashio bang zong pan a, hi i galkapte in ah MNDAA te pusuah ding. Tua khit ciang hi Lashio pan a paikhia ding, gamgi sumbawlnate limtak hong kik nading ahi zong in hi a galmate uh a khahkhiat kik ni ci MNDAA te tungah ngetna nei hi mah ta le amau MNDAA ten bel awlmawh lo. Ahi zongin ah, zan, tuni 17 leng zan ni suak ve maw. Zan ni, tu kha 16 ni, Sen gam ah Sente palai sepna tawh zong amau a nih veina a kimu hi in ah, en a tua thu pen zong bang hong ci ding cih zong kithei nai lo cih tua amau. Ahih manin ah hih bialbial teng pen kiteelna, Kawlgam sunga kiteelna teng tawh hong kizawi tawn thei to dingin ah a ngaihsutna om in. Tua khit ciangin ah hih i zakzak mah bangin ah Northern Alliance thumte zong amau mun tek ah alliance a neih uh hangin ah bel amau mun tek ah amau i dan tek mah in om maw, alliance cih cih bel a kipawlkhawm cih ahi zong amau mun tek ah pen amau a do veve uh hi in ah, a do dan khat le khat kibang lo. Ahi zongin ah kipawlna thumte in ah kiho ding cih pen amau kuakua tawh kiho, ngai ngai ye ya kiho ding cih bel a genkhia tek uh hi ta maw. Ahi zongin ah tua kihona uh a bangci ding cih bel kigen theih cianna bel om lian nai lo suak ve. Tua hi in ah Kawlgam vai ah, tua ciang kiteelna vai, i gam vai pen a thahatte i zia le tong pen en le hang Kawlgam kihei dan ding kimu thei cih dan mah banga, tu laitak a i Kawlgam sunga a thahat deuh i zak gei deuh tua kipawlnate. Tua khit ciangin zong thuging tuamtuam bel om ci mai ni. I tu kha 15 ni a kipan zong EAO pawlkhat in ah zong galmai panna nei ding, kipan ding cih khawng zong thuging tuamtuam om in, tuate pawl pen bang ciang bangci dan amau gel uh cih zong theih lian om kei in maw. Ahi zongin ah i Kawlgam pen tuni le zing ciang cih nangawn ah zong khuahun a kihei lianlian ahih manin ah, kizakkhak ban teng tua teng tua ciang hong hawm thei hi ning. Tua khit ciangin ah hiah Middle East ah pai phei le hang, tunai in ah zan cimawk tu zing suak ve, Israel Sabbath zingsang lam maw, Hamas tawh kikap loh ding amau deal pen Israel government in ah thukimna nei ta maw. En a beisa 15 ni bang pen hih Gaza Strip sungah amau hih nasiatak a bangci a galmatte uh khahkhia ding cih khawng, nuamna ci mai ni, a nuamna uh ngaihsut kholhna ci mai ni, Palestinian te bangin zong kikap loh ding deal tua dan a zak uh ciang amau na tongtong khol phial uh e. Ei dan bangbang zen phial ve uh maw, nuam khol uh pawlkhat. Israel te zong Hamas te i mat teng hong tung kik ding cih ngaklah uh ahih ciang a, tua news khawng a ngaihsut kawm ciang amau nuamsa uh cih dan. Hi in ah hih Gaza Strip ahi zongin Hamas te le Israel piatana zong damdam in ah, amau kikap lo ding ci phot ahih ciang a, hun saupi a dingin ah damdam in ah hong hoih to ding a bel a um uh ahi ve maw. In amau a beisa kha 15 sung bang a na kikap ngekngek uh in ah gal a kido uh hi in ah, siatna, supna, a sum a bai galtai inn le lo sia cih tampi tak om in ah tua teng amau a tut kik uh ciang zong kikap ceasefire bawl phot in ah tua khit ciang damdam in ah khua na kikhel thei leh hei to leh hoih ding hiam cih tua ngaihsutna nei uh hi in ah, i US kumpi bang kikhel leh dam in ah hong hoih to thei, ahih kei leh lampi dang khat ah zong pai thei lai maw cih khawng hi in i Middle East tawh kisai pen. Tua khit ciangin ah TikTok, TikTok pen tuni US Supreme Court a lelh dikdek khit ban uh ah TikTok app pen US tua Sunday ni a kipan kiblock ta ding maw. In kiblock cih ciang a tomin hi App Store pan kilakhia ta ding suak ve. In a hangpi pen bel amau TikTok pen Sen minamte nei hi ci amau US Congress te in ah a gengen zong suat ta e, 2023 kum pek pan a gen uh hi in ah. Ahi zong a TikTok te bangin zong hi ByteDance pan a Sen minamte hi nawn lo in a zuakna uh minam dang hi, non Chinese te hi a cih nangawn zong pen Congress in ah bill pass veve in ah tun tulaitak a President Biden in letmat thu ahih ciang a tua TikTok pen App Store pan tu Sunday ni a kipan kilakhia ding ci hi in ah. TikTok pen i theih bang a video app hi in ah, ei sungah zong kigensiatna khat le khat zong tampi om mai ni video tua dan mah off limit a zang tam lua e, Mangkang hi midangte zong maw. En amau political bang hiam propaganda hihna khat le khat kikapna cih khawng zang. Tua khit ciang hi a diakdiak bel hi US and Lao bel national security risk ding a tua piahtana om thei ding hi cih tua a launa uh tawh a khak uh e, a khak nop uh e maw. A nei pen minam dang ahih ciang a cih khawng. En a deih loh khat uh bel nawhtak a lakkhiat theih ding a gel uh suak ve. Ci hi in ah. En hi a US mah hong tung ding Monday ni Martin Luther King holiday maw, Monday. Tua ni pen hi Trump inauguration ding ni ding hi in ah. Tua ni pen a cicia ta Washington DC ah khuavot mahmah ding ci a genkholhna om e maw. Minus 11 degree ciang bang tung thei ding. In a sang pen a le 23 degree high tua ciang hi thei. Ahi zong a vot ding lam um mawh zaw dan a gen uh. Tua ciang a President Trump in a bel hi US Capitol sunga rotunda a maw, tua tek teng a amau oath ceremony a bawl ding cih tua bel man gen. Ahi zong in a pawlkhat te bang a pualam a bawl ding a dawn a, a lianpipi a piate bangin zong sam kei, ticket a ngah theih na maw, tua hi rotunda sunga mi 20,000 kim khawng bek tai ci a maw. En tua hi gentehna i Facebook pute bang zong a 1 million bang a pia uh ci a maw, hi vai ding a cihte pawl. En tua pen tua hi US Capitol Rotunda sunga oath a bawl ding bel a khat veina hi lo maw, a nih veina suak ve. A beisa 1985 kum a zong President Donald Reagan, Ronald, not Donald, bang zen, Ronald Reagan in a hi a nih veina inauguration a bawl ding a man Capitol, hi Rotunda mah Capitol, ya dome sunga maw, suak ve, tua sunga a bawl hi ci tua. En US tawh kisai hi US politic hong pai ding vai teng tawh kisai tua teng hi en la. Business le economy ah, tulaitak cryptocurrency a neite khang pian ahih ciang maw, neng khat nuih mai pian ding. Ahi zongin a S&P 500 pen 1% bek kah bilbilo hi ve tuni maw. Ahi zong beisa hun te bel neng khat, Dow zong pen 0.78 hi in a, Nasdaq bel a sang pen hi bilbilo maw, Nasdaq 1.151 hi, tua pen hi company khempeuh kigawmna percentage ka gen hi in a, one point cih khawng zong mau hi a, company dangte tawh sang pipi a kah ciang a kah zo pan hi in. Ahi zong a crypto lam pai leng Bitcoin zong bel neng khat hong kah to. XRP bang zong a beisa ni nih ni thum hong nak khan mahmah ve maw, percentage in. Doge pen tuni hoih. And Doge neite bang tuni nuih mai khia mahmah ding nai ve maw, percentage 13% bang hi ci ngel ve nga. Ahi ciang a, tua President Trump inauguration man khin leh, ahih kei leh 2025 sung bang amau a gelna uh ah Doge bang zong, Doge pen amah, Doge tawh, tua ciang, khat pen bang hi pak hiam in bang mangngilh zen in, Bitcoin tawh amau neng khat kizop tek na pian om in maw, trending en le hang a tet a ciah kibang pian e amau trending maw. En Bitcoin a kah le a dangte zaw kah sawm a damdam a maw. En Doge bang bel hi analyze in a genna ah, 0.35 to $1.12 ciang bang pen 2025 sungah a tet a ciah om thei ding hi ci a analyze in gen e. En a beisa hun sungah pen hi Fed chairman Powell a thugenna hanga neng khat hong kesuk maw, I think sen 31 ciang khawng kesuk hi tengel veng a, a yang tun hong kah to ging tuni bang 40 val ci kha. En a kimawl nuam ta ding in a cryptocurrency zong tua dan in a kah to lo dang hi thika dangte zong business dangte zong et et thei ci mai ni. Tuate bel cai lua in a nidang ciang hun ngah ciang in a kikum kik ni in a. Business tawh kisai Zogam ah pen tulaitak i Zogam pen SAC do dinga kisa hi pong napi han in a, a yang a taktaka pen trade war hi pian zaw in kei bang mun kei personal analyze a maw. Tua en i sang i langte, CNA, CNF te na hong do to i cih pen amau a galkap do cih sanga ei gam sunga sipuai lan ciang sum lut sum tum sum pusuak teng a let nop man uh hi in a trade war hi pian e. En amau la deih lo en zong amau tua len i sipuai lan ciang teng len kha len nai lo i ciang a len zo i leng ei zong thahat ding ci le i langte nang lau in a, ei sungate pawlkhat hong zang in a hong kitamsak nuam ci ahih manin a, hi kipawlna nam nga om ci mai ni. Thautawi ei Tedim Tonzang ci kha bang thautawi kipawlna nam nga om in a tuate sungah zong pen kiho theih ding thupi ahi zong a galmai ah pen khat le khat kikhem bawl a, kikhem bawl khit ciang a, a khuan yil a kivik cihte pawl i zat loh ding ei le ei tua. In khat le khat pen ei pau kithei napi in a kikhem bawl loh ding. Thuman thutak gen nuam vive ahih manin a, thuman thutak tawh kalsuan in a, ei le ei ki-it ding ci i le tua i ki-itna pen midangte na aw hihte ki-it taktak mai ci a midangte kiangah i lah theih ding. Ei i ki-itna pen mi i gualzawh nadinga i zat loh ding. Ei i thukhualna pen midangte i gualzawh nading, midangte i ei kiangah hong sungtan nading, ei loh nading. I thukhualna pen ei a hi ding. Mite a thukhual hun ding ciang i zong kiho dan hun ding zong i theihsiam ding cih tua. Tutunga i Zogam galvai pen, hi galkap kumpi do ding cih thulu hi bekin a taktak a trade war hi pian ahih manin a tua pen i minam trade war khit ciangin a i minamte zong hong suzan suk ding, hong kituancil nuam ahih manin a tua pen mimal khat tekin a i theih ding tua ken thakin a hong gen kik nuam ing. Tua ahih manin a sak le khang, India gam, Mizo gam, Manipur gam ahi zongin a Kawlgam sunga om mun tuamtuam a om Zomi, Zosuan ta khempeuh i gam le i lei pen ei a hi mawk lo hiam? I pankhop hun mahmah ta hi. In tua ciangin a thu i theih nai kei leh nidang ciangin a, i tu khang, hong khangthakte in a haksatna tampi tak hong tuak ding hi. Tun zong haksatna tampi tak tuak khin ta. Ko gamdang a tungte zong a Kawlgam a haksatna i tuah ciang a, a kigaltai a, kigamdang kitung. Tua dan a tuah ding ki-ut loh man a gamdang pan a bangbang i cia hanciam a tha a kisan kei ci hi in a, bangbang ei zongin a, i Kawlgam ah ei mun le mual ah dena Naga Self Administration Zone a neih dan ei zong thahat in a ei le ei ki-uk theihna. Dena ka gen thautawi nam ngate in zong a tua dan pian vive mah a gel ahih manin a ei le ei ki-uk hi le hang, midang tawh zong kitot kul lo, ei deih dan ei teng kiho khawm a i gam le ei lei a khangto ding deihna. Tua ahih manin a hanciam tekin a, mapanna tek a tha kipia in a kitawsawn tek ni, kigensia kei ni, khat le khat thapiak dan kisiam in a khat le khat i hihnate zong recognition pian ahi zongin a tua recognition pen opportunity bang cia a khuan yi la lo in a khat le khat kideksi kidawnna zang lo ding ci mai ni maw. I lam pau le hang en tua i hanciam ding. Ken tuni takin ah tua teng a tom ci leng lang sau dek a, sau ci leng a tom lo lo cih khat kawi kawi tua teng ci ni. Hi mah su. Zaknop cih taka zaknop ei, Pu Thangpi in bang teng gen tam ci kei bang ama thugen lian hi live lian a hi dan a a ngai Zoom ah maw. Tua in a Zogam thu gen, dente a Kawlgam thu gen, dente leitung thu gen, US thu gen, crypto thu gen mete. A vekin a tua dan a knowledge tam ci taka a tam Zomi makai khat kong nei uh ko zong angtang mahmah ung ci zong gen nuam ing. Mailam ciangin a zong kihel zel lo, zaknop mahmah in a thugente. Tua Pu Thangpi hong gen teng lian kan ding le en pen kha khat bang i kan ding tek hin maw. Tun bang a crypto bang lei leng hoih ding ci bang kei bang ka lungsim ah a pai ziahziah ta ci dan khawng hi na maw. Nakpi takin a lungdam ei dente. Hun man mah zong mite a lunglut lai le khat vei i Zogam thu mahmah zong khat vei hong gen kik lai le teh ci dan khawng zong hi a comment a om kei in mate. Na na tutsak lai o ci na zong gen nuam ing. Tua hi na thugen pen tun sawtpi tak ngai khin hi teh mate. Ai a mai a gen tautau i cia ka cihna maw, kei thugen ahi zong, Pu Thangpi thugen ahi zong, ni cin ahi zong ngai khin ahi teh. La hoih mahmah khat tu laitak e. Nung live ah tua la ka ngaih lian leh ka kahsuak lian e, Hau Niang zong kap ziahziah, kei zong ka khitui nul kei na. Tua la khat pen tuni live a en mi 400 val in i vekin ah mate. I na longta tawh ngaikhawm ni, kei bang Zopau khat vei ciang kicing khol ken mate. I lungsim maw, i lungtang tawh maw ngaikhawm ngeingai ni na. Tua a sa pen nunga Global Zomi ah winner a ngah pen hi na maw. La bel siam ci taka siam hi, bang ne lianga la hi zahta siam hiam thei khang ina. Ka ngaih ciang kei bang ka kahsuak lua ina, a la hoih sa lua maw. A la bang a tel lua zong hi kei bang, a nupinya cih pen maw, a lamal zong a tel kul kei bang. A aw luan dan mahmah i ngaih ciang i khasiat suak hi zezen ahi ve. Tua ina tuni zan ah tua live tuni na ngaikhawm ina. A ente zong mi 450 bang pha in a share pen mi 300 bek om lai te mate. Share zong na na meksak ziahziah vo. Dente zong ia Pi Lulun in zong mate a lungsim ah a dim kei amah bel tua pek a sung khe nuam lua. Nungkal Wednesday pek a live a khah nuam ina ko tengin a lai hawlphot ni kal ni khat ve ka cina tun amah i kam hi lo dia thunget hat hinte tuni live khah kha ka i ciam hawm maw. Tua ina dente hi la ngaih khit ciangin a Pi Lulun nang hun hong la ziau maw, keng lut nawn kei ning ina mate. Tua la Global Zomi winner a min pen mangngilh zel ing ei, Mawi a hia? Mawipi. Mawipi in tua la pen mate ngaikhawm nin tua khit cianga Pi Lulun hun pen ni maw, amah lungsima teng a hong gen nop teng gen ziahziah hen o, Zogam thu teng maw. Lian maw, tua teng pek mah hi ko zong. Ka kahna luan khitui aw, cik ciang hul ding na hia? Ka zuanna sawlkhapi aw, cik ciang tum ding na hia? Ka tunu ngaihna aw e, cik ciang bei ding na hia? Ka gam liangvai cik ciang hong pal ding hia? Ka kahna luan khitui aw, cik ciang hul ding na hia? Ka zuanna sawlkhapi aw, cik ciang tum ding na hia? Ka tunu ngaihna aw e, cik ciang bei ding na hia? Ka gam liangvai cik ciang hong pal ding hia? Dong hong dong ing om lo e, sim lei a. Dong hong dong in Sian Mang aw hong nem ing. Aw, zatam mau na sun sawt hong dong in aw. Sa sung ngai laltang mei bang a thenna dingin ka gam dia ka thum hon dong in aw. Mimvai cim ngawl tawmkalin ngilh kei ning ka gam. Tangping bal ngawl tawmkalin ngilh kei ning ka gam. Liangvaipi pu khan sungin ci nuam ing ka gam lei. Dong hong dawng ding om lo e sim lei a, dong hong dawng in Sian Mang aw hong nem ing. Aw zatam mau na sun sawt hong dawng in aw. Sa sung ngai laltang mei bang a thenna dingin ka gam dia ka thum hong dawng in aw. Mingvai cin ngawl tomkalin ngilh kei ning ka gam. Tangpeng bang ngawl tomkalin ngilh kei ning ka gam. Lengvaipi pu tun le zua amau na gam lei. Ka khan sungin ci nuam ing ka gam lei. Dong hong dawng ding om lo e sim lei a, dong hong dawng in Sian Mang aw hong nem ing. Aw zatam mau na sun sawt hong dawng in aw. Sa sung ngai laltang mei bang a thenna dingin ka gam dia ka thum hong dawng in aw. Ka gam dia ka thum hong dawng in aw. Hello, hello, i dam kim tek hia, Zomite. Tuni Zomi Women Power Facebook page panin ah hong muak kik hi ung ei maw. Ina, i gam thu i theih teksa hi mate. Ina, i late zong hong hoih thei mahmah ina, late ina i lungsim hong bun velvel, hong bun velvel late hi mate. Gam ngai la khawng i sak ciangin khat veivei bang na phawk uh hiam? Zogam ah ci taltal hang a mate, koi teng mun san tak i phawk hiam? Hih Lai Siangtho khawng sim le hang, i Ezekiel te, Nehemiah ten a gam a phawk veuveu danin ko tuipi galkai khin ten zong mate, Zogam ngaih late ka ngaih uh ciangin i gam mah hong phawk vilvel ina, ka mitkha vuah luai ina, ka sin ka lung uh a om ina, tulai san takin a diakdiak ina, Zogam galkapte zong, Zomi a dingin a kipiakhia galkapte zong hong phawk mahmah hi ung ci, masa ina hong gen nuam ing ei mate. Ina, ZWP tawh hong kizom nuam khawng mate, koici danin kivaipuak uh hiam ci hong kidong zel ahih manin tuni tawmkhat hong gen sawm ing. 2025 ah zong, nasia takin ah mate, hong kilamthak in ah i biakinnte ah, anpham i don bangin ah i Zogam a ding, Zogam galkapte a ding hi taleh anpham kaihkhopna ahih manin ah mun tuamtuam ah a tangzai zaw a kaihkhop zawh nading pen ka geelna uh om in ah, tua mun san ah EC a munmun ah hong kisepsak tek in ah, Atlanta te ahi la Sennute om mate, hih lai mun san ah nong muh teng uh zong, i ko EC ah om hi khin pah mate. In ah bek tham lo in ah gamdang panin hong kizom nuamte zong om. Bang dan a kizom ding, sum member fee piak kul maw a cih ciangin ah hi lo mate, US ah hong piak sese kul lo hi. Tun gentehna bangin ah Malaysia ah, Malaysia zong, Malaysia Women Power na om in ah amau zong ahi zawh zahzah in na kidong in ah kha khat in, pek 5 maw, pek 10 maw, tua teng na gawm khawm in ah, gentehna bangin ah i gam a ding hi kisam ei a cih ciangin ko hih teng pan khak in amau zong amau a teng na khak ahih manin ah i kizop dan pen nuam mahmah hi. Tua lo Australia, Sweden lamah mate, Denmark lamah Women Power tawh hong kizom nuam om ahih manin zong nakpi takin lungdam ing. I gam a dingin ah a koi mun san panin i vekin pangkhawm thei ding i hiam cih, i vekin a ngaihtuah lehang, ko zong na mai-a hong dingte pen, dena Masu i gen dan in ah mi khat in 10 bek a piak ding pen senpi lo ahih manin ah a gawm khawm ah a kikhak hi lel hi. A kikal a puaisa khah bangmah a kila zong hi lo ahih manin mate, gam le minam a vei tenten Pasian in veina a guat mite in ah i gawm khawm in ah tua sum khempeuh a kikhak hi. A beisa ZDF te a dingin ah fundraising ka bawlsaknate vua zong US panin ah a kingah teng 1120 ZDF in ah ong khaksak in ah ZDCI ten zong a ngah khin tuni bangin na thoh ding hi maw. In ah ka cih ciangin ah ko bangmah puaisa khah nek het lo in ah ngah zahzah a kikhak pah bek tham lo in ah Malaysia panin zong ringgit 500 kingah mate tua ni ah tua teng khempeuh Malaysia ten zong na khak pah ZDCI ten na thoh. Tua bangin Australia pan a ngah zahzah tua dan in ah a kivaipua hi in ah OB om in ah OB a mi guk om, tu laitak hi leh acting secretary Hau Niang tua leh mi sagih om. Tua khit ciang EC nei in ah EC khit ciangin ah members tua teng tawh a kivaipua hi ung. Bek tham lo in ah Malaysia hoih taka ding khin in ah mun tuam hi Europe gam ah zong a ding nuam na om uh leh no mun tek ah Zomi Women Power hi pah suk lel in ah Australia maw Denmark maw hi ding a kivaipuakna a makai khat om lel ding a, a tua a makai pen in ah member fee ci ding maw, kha khat a nupite kizawh zahzah a tam hi peuhmah lo, ko kiangah pek nga zong kipia lel mate, pek khat hong kipia lel zong a let khan a tua teng khempeuh ka gawm khop uh ciangin ah a beisa in zong na lianpi kisem khin hi. Mailam ah no teng nong panpih khit uh ciangin na kisem zaw lai ding hi cih ka lamen hi. Bang ka lamen hi, bang hang hiam cih leh tun Zogam ah zong mate nupite zong kipan thei lua mate. Tun ZYA a mun khempeuh ah om in ah tua teng in ah na hanciam. Tua mah bangin pasalte i phawk khak lo inn sungah ka gen theih zel dan meh zi pai bangin kituat leng zasan neng ci neng pasalte mangngilh khak khong om veve hi. I nampi a ding i sep ciangin ah pasalte mangngilh khakte numeite in a sem dingin a semte hi manin ah tuni in ah a munmun ah zong nupi Zogam a om nupite mate i tangvalte gilkial dangtak in ah na om leh hoih takin a om leh an na piaksak un, tui na piaksak un maw. Hih sungah thupha om ding hi. Nang tua danin na gamtat leh nang zong Zomi Women Power a kihel hi pah cin ah hi thei leh khua sungah kipawl in ah i biakinn ah an pham i ken mah bangin Zomite a dingin ah i gam a dingin ah an pham kenin tuate i tangvalte a dingin koihsak in ah i tangvalte gilkial dangtak khat hong om kha leh hih bang hun a gal le sa i hih ciangin ah an khingte a baihsa in ah i am theih nadingin ah a phualphual a om nupite volunteer zoten an huansak zo leng bang a hoih mahmah hi mate. I tangvalte gilkial dangtak a hong bang khak leh na inn vua an khing tuibuk na neih bangbang na piaksak un cih panin ah mate Zogam a om nupi papite, nupi a diakdiakin nupite zahtakna lianpi tawh i tangvalte a ding deihsakna lianpi tawh hong thum hi ung cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih khat veivei ciangin i gam ah hih bang hangin hih bangin om lawmlawm i hiam cih khong i ngaihsut ciangin ah lungsim natna tampi om in ah makaite hi ta leh mate a tuamtuam kipawlna makai tuamtuamte hi ta leh Pasian mai-ah Topa aw bang hi takpi hiam aw mate ka gam sung vua hih zah taka dohkhah ka ngahna uh numei naupangte i kingak nading kua tak na hi uh hiam makaite, kua tak na hi uh hiam i gam hong hu zo taktak ding. David bangin ah Pasian sathau nilh vua taktak na hi vuam cih nupiten ka lunghimawh pen uh ahi. Tuni in ah i gam ton Tedim ah gal kitaimang ta mate khuaneute na leng kisit lo a lungmuan om nawn lo. Kua hang hite mate bang hanga i khuapite ga kinusia a galtai lawmlawm i hiam? Kua pat ahi hiam? Kua pat ahi hiam? Bang hangin i khuapite kinusia ahi hiam? Ngaihsun leng i lungsim na mah na lo dingin kuamah om lo ding hi hang. Tedim khua sunga piangte hi ta leh piang lote hi ta leh i khuapi sungte banga le si-alte hong ham ding khong ngaihsun le hang dahhuai mahmah le lip khaphuai mahmah ding hi. Tuate i ngaihsut ciangin i dip ngek hong na hi mate. Gal deih lo hi hang cin ah Pasian kiangah i thungetnate a tawm luat man maw cih bang zong ka lungsim ah om hi mate. Tu laitakin ah hong hu zo taktak ding kipawlna om hiam aw om lo hiam, kua hi tak hiam i kumpite, a kua pen tak hiam i kumpi, kua hiam mipite lungnopna hong pia ding. Tua leh bang a ia PDF cin ah mate bangah mipite a pi tu u eng si seng kakuai ding i hih leh zong i pi mipite i nuntakna a tet u eng si seng kua tak i hiah le tulai mun sanah daihna ong pe ding le lungnopna ong pe ding tua dan kipawlnate koi a om hiam cih pen lunghimawh huai mahmah hi mate. Makaite, tuucingte hi Ezekiel 34 ka sim ciangin nakpi takin ka tha a ngah hi, ka tha ngah hi mate. Hih lai mun sanah ong sim, tawmkhat ong sim pak leng. Tuunawi ne in, tuumul silhin, tuuthaute go-in a sa na ne uh hi. Ahi zongin tuute na vak kei uh hi. Tuuzawngkhalte na khoi kei uh a, a cinate damsak loin a liamnate na tuamsak kei uh hi. A lampialte na khiang kei uh a, a mangte na zong kei uh hi. Tua bang bek hi loin ngong bawlin na uk zawsop uh hi ci mate Pasian hehna. Tuucingte, mipi a cingte, pastorte bek hi kei. Hih Zomite adingin ah, Zomite tungah tung panin ah, tuunawi a nekhate, tuumul a silkhate, tuusa nete in i tel mahmah ding thu hi. Bang hangin ah i mite bang hoih takin kem zo lo a, i mite hih bangin ah kithehthang i hi hiam cih makaite i ngaihsut dingin ah ka lungsim ah ong om velval hi. Bang hangin tuunawi ne in ah tuumul silhin ah tuusa ne napi in bang hang i tuute hoih takin kem zo lo i hi hiam? Bang hangin hih zah taka galtai i hiam? Kua mawhna taktak a hia? Kua mawhpuak taktak a hia? Hih pen nupite i mawhpuak masa pen zong hi kholin um keng mate. Ahi hangin ka thuak uh ciangin nupi naupangte zin zong thuak hi. Ka tate uh si mate. Hih pen i vekin ah i mawhpuak hi. Bek tham loin mipite zong mate. Bang hiam cih leh, a mipite mahmah tungah zong, ei mipite zong a thauten a gawng hi, hih teng mah tuhna na hihna, a tute mahmah zong a thauten a gawngte simmawh mate, bawlsiat a thuak hi mate, bawlsiatna thuak hi ci-in ah Ezekiel in mangmuhna na genkhol hi. Tuni in ah ei mipite zong khat le khat kisimmawh in a zawngten, a hauten a zawngte simmawh, a lianten a neute simmawh loin khat deihna khat in thupisak in ah, ki-it siamsiam lehang Pasian a lungkim ding hi. I ki-it siamsiam tak nawn kei leh mipiten bang bek om lai hiam cih leh Pasian kiang i zuat ding bek om a, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, kei mahmah in ka tute zongin ka kem ding hi ci mate. Pasian in ah a tute zongin hong kem ding hi. Tuni in ah kua tak hiam na lung hong muangsak zo lo makai na i neih khak leh zong, galtai a lungmuang om lo na om uh leh zong Pasian kiangah thu na ngen un. Pasian in a tute hong kem ding hi. Pasian kepna sungah lungnopna bek om hi. I gamah bangmah bitna om lo, om nawn lo hi mate. Tuni in ah makaite aw khat le khat mate, hong kiniamkhiat un la, hong kiho thei un. Hih lai mun san a gen nop gen ciangin ah, Zomi sungah i kipumkhat ding hi. Chin i cihte mite hong piak bek hi, ei min taktak hi lo hi mate. Chin sungah i kipumkhat ding i ut zahin Zomi sungah kipumkhat lehang i gam sungah hih bangin kuamah galtai nawn lo ding hi. Bang hangin ah ei Zomi sungah kipumkhat ding ut lo sese i hi hiam? Kipumkhat sawm ni makaite aw. Tuusa ne in ah tuunawi dawn in ah, tuumul puansilh vivete i hih manin bang hangin ah kipumkhat zo lo ding i hi hiam? Bang hangin i man i min a ma ding kam khat bek pau lo in ah, bil nei lo bangin, kam nei lo bangin daicip ding i hi hiam? Tuni in ah i min a ma kipumkhat nadingin ah bang hang pangkhawm thei lo ding mate. Kei bek ci atta hong nusia un la, nupite bek hi kei ei, kipawlna tuamtuamte in ah i pankhop hun lo peuhmah ta hi cih mate. Tua pen lungsim ah suak lo mahmah ahih manin ah hong genkhia ing in ah. Galtai a cimawh dong tuakte zong nomau tawh kibangin na dahkhawm ung. I tuucing hoih penpen Pasian hi mate. I gam sungah bitna daihna tuuci, David bangin Pasian sathau nilh taktak kumpi i ngah nadingin ah tuni in ah thu ngen khawm ni. Thungetna lo tawh i gam khimzing mahmah ta hi mate. Khimzing mahmah ta hi. A tuamtuam thu le la tampi tak om hi. Nupite in bang hi leh galvai zavai pen tampi tak kong update nuam kei uh a, mite gal le i tangvalte ading thu ngetsak ni. Kong update theih penpen uh ahih leh tangvalte a om omna Pasian i kepna na lamdang, Pasian i ompihna a khutma na lamdang mu hi hang cih pen mate. Kong gen theih pen uh le kong message pen hi inteh. Bang hiam cih leh Zogam tangvalte ading mi tampi takin nakpi takin thu ngetsak hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in hih i minam min tawh i kalsuanna thupha om hi, om ahih mana Zogam tangvalte maw thau in a nawk khak nading takah tampi tak hong kepsak mate. Ina ka zak ngei khat ah Meitei ten bang hih ZRA te i kapkap hangin a si thei lo, sniper tawh kap le hang zong si thei lo, si khin ta e ci taleng kilumlet in a tai tultul uh ci mate. Hih bangte bang hiam hi ci, Pasian khut mah hi. Zomi ah hong piang hong bawl Pasian hi a, tua Pasian in a minam a minamte hong kepna a kilatna hi mate. Tuni in a mite min piak Chin min khawng peuh i sal min ahih manin ah Chin tawh i nasepna peuhpeuh ah bangmah lawhcinna om ngei lo hi. Tunkhuapumte hi taleh, koikoi ah hi taleh mate, Chin tawh i pahna i sepnate ah ahi ciang khat tung mah hang, ahi hangin a tawp dongin kigualzo lo hi. Doctor-te, mipilte, misiamte, Chin min tawh nong nasepnate vawh a tawp dong tung zo lo ding hi uh teh. Zomi min tawh nasepnate vawh bek Pasian sathau min nilhna ngah ding hi uh teh. Bang hiam cih leh na hihna tak na genna munah Pasian a lungkim hi ei. Na hih lohnapi, na kineihnapi na genna munah Pasian lungkimna ngah dingin kisatuan, ngah dingin kilamen ken. Ko nupite ka hih uh leh bangmah alliance kul lo mate. Pasian muangin ah i Zomi teng i kipumkhat nak leh bang hanga i kim i kianga om gal lellelte tunga gualzawhna ngah lo ding i hi hiam? Amah a thupi pen in ah Pasian maipha ngah a, Zomite i kipumkhat ah ding bek hi mai ei, ka lunggulh. Tua hi leh pen gualzawhna pen eite tungah Pasian in hong pia ding hi a, galvan tampi neihna hang hi kei ei. Pasian in kul le kisam a sak leh, giantuh letnet, kuh letnet mate, galte van pen ei van a suaksak thei hi ei mate. Tangvalte aw, tunin zong na ngai kha ding uh hi uh teh mate. Na om omna vuah thu hong ngetsak hi ung. Hat un la, Zogam le Zomi a ding na nasepna nate vuah Pasian hong ompih ta hen. Na gil uh a kial hun un, na dang uh a tak hun un Pasian in ah gilkial dangtakin hong puksisak lo ding a, note tawh, note hong huh ding a gei ah mate, na gei vuah khuanu khuapate le Zomi a itte hong pai ding hi cih mate. Tua hong pia ding, na om ding hi cih ko hih teng pan ka thungetna uh le kong deihsakna uh hong pulak hi ung. Note tawh kibangin ah ko zong thungetna ah sihna ah na om ka hih manun ah Pasian i khavan ah Pasian taklam khut i letna, Pasian ompihna ngah ding hi uh teh. A dangdang thu dangdang lungkiat nading leitungah hi taleh, i gam sungah hi taleh tam mahmah hi. Ahi hangin i Pasian en tite in a kalsuan ni, i hih lohnapite mate, Chin khawng peuh tawh lungkim vaivai lo in ah, i vekin a Zomi i hihna sungah kipumkhat sawm lel ni. Na vengpa tawh na kilem hangin ah, na inn sung kilem kei leh teh a mawkna ahih mah bangin ah i inn sung bang hang kilem lo ding. Khristian tektek mate, i vekin ah a kuakua Khristian hi hang ei. Khristian hi hang ei. Lai Siangtho sungah Israel ten amau khuapi, amau kurai in ah hal cih lah om kei ei. Amau khuapi sunga om a mi teng a galtai theih nading vaihawm cih lah om lo hi mate. Tun hih galkap kumpit ukna buluh mate, sit ana sin ana teng cin ci pongmawk in bang hang en i mite galtaisak, i Lai Siangtho sungah ciah kik ni. Lai Siangtho sim ni in, Lai Siangtho sim in ah thu ngen khawm leng i mipite daihna a pia lo kumpite hi taleh, i mipite daihna a pia lo kipawlnate hi taleh, Pasian in hong thukimpih het lo ding hi mate. Zuauna le khemnate Pasian in deih lo a, ama minthat nadingin thuman lampi ah hong kha hi ci mate. Tua Pasian minthat lo, Pasian in ah thuman lampi ah bang hanga hong kha hiam cih leh Pasian minthat nading ahi a. Ahi hangin ah na totna thuman lo a, nang mi ta suh leh, nang personal maw, nang Taiwan ciang bek a ding tawh na sep leh, gam a ding paulapin na sep leh, thuman lo lampi a tawn na hih manin Pasian in ah nang hong dawm het lo ding hi cih mate. Gam le nam a ding na sep leh lungsim siangtho takin sem inla, nang i personal maw, nang i ya thu ya khante maw, i banga i ana neih nopna khawng tawh hong semse dah in, itna, deihsakna a nei, gam le minam a itte, a it taktakte in ah na hong sep mateng i gam sungah daihna om lo ding ahih manin tuni in ah makaite aw, hong thum ing. Makaihna sungah itna, deihsakna le lungduaina tawh na hong sem un, Pasian in hong ompih ding hi. Tua ahih kei leh Pasian in ah nang tungah thu hong khen ding ahih manin ah tuni in ah leitung mun khempeuh a om Zomite, I tangvalte a ding, i gam a ding thu ngen khawm ni. I omna tektek a thu ngen khawm ni. Tuni in ah live a zong star te nong piak man un zong lungdam. Zogam tangvalte a ding kizang ding hi. Mailam ah zong mate Zogam tangvalte a ding in ah fund kong zon hun uh zong om thei ding hi. Tuni pen i gensa mah bang in ah fund sang in ah, sum le pai sang in ah thunget ding le i Zogam i a khuahunte gen khawm kikum khawm ni cih mate tua deihna tawh ong live hi ung. In ah ong sau lua hiam aw, thei keng ei Pi Masu, tua zah ci phot ni ei. Zak nop mahmah ei, ei bang sim yaw kei ve ang. Ya tha on, bang a le, live ente zong tha ngah mahmah ei maw Pi Lulun. Mah thupi ei, thugente mah thupi ei, pasal hon khat sang thupi zaw ei, kici ngeingai na. Pi Lulun na lungsim vive hi le bel Zomi galkapte gual lel het lo ding e. Tua nga a problem pen, ei pen amah lungsim dan i vek a nei zo lo. A kei nangawn in zong nei zo tuan keng e maw. Hi dan a a vei tiltel mate. Amah bang thungetna tawh zong pang, antanna tawh zong pang, a sum a pai tawh zong pang, a hun a nai tawh zong pang ngiat in ah. Tua dan vive ei Zomi teng kithutuak zen leng bel Zogam bel guallelsa om lo ding mate. Tulaitak bel Zomi galkapte guallel zen kikosak zen la i heh suak lo a dang la bangmah tat nai khol lo in ah maw. Zomi tuni a en mite hen mate ong hanciam vo. ZRA te a kiko cianga Zomi ong kiko cih pen phawk tawntung un la mate. A ko ngamte zong ken lamdang sa e maw. Khat veivei cianga ZRA te ci ko ko amah Zomi lo maw le cih kei amah Zomi hi napi na mate. Tua dante zong mi, tua dante i om mana zong a gual lellel hi zaw e mate. Tulaitak bang i vekin a kipawl huan ding i ci hanga. Question ong dong ning e hin ululun mate. Tulaitak bang ya, Tidim pen kila ding ci ai ve maw, PDA, PDA i a makai pen CC te ci pak o. Tua tet kila ding cina ei tuma kum khat lai, nungkum June kha khawnga ei Tonzang ah CNF te ong pai cianga ei speak out ziazia ei ve maw. CNF a si ci kei bang bel a profile khong cheng ong ziahziah. Ka lawm Halkha om ta le, ka monu Halkha om ta le, bangmah khel zo lo mate i Zogam cina ong ziahziah ei ve. Tua, tua CNF te ong tangko cianga, CNA, CNF te ong tangko cianga. Bang hanga i tha ong dahsak zo hia? Bang hanga tua dana speak out lo zo hia? Tua pen Zomi sunga bang hanga hia? Tua a reason nong gen thei dia. Lai ven ten zong tua dan khong hi le. Question and answer khong hi le lunglut zaw ding na i ciang vua maw. Nungkum Tonzang pen zong ei speak out ziahziah ei ve maw. Bang hangin a hi Tidim ciangin a Zomi teng ong dai a hia? A tata a Zomi teng zong pangkhawm ngeingai ding cina. Siang gen leng CB lam pan Zoland lam pan pangkhawm ni ong ci kei ta le zong maw taw. Ei pen kipau zo lo, i kam pen hua sin ko tawh kibat, a kibelh kei dana om kei. Khat veivei cianga kei zong ka lungtang na e maw. Aw, i Tidim i khuapi mate, kei bang om ngei khol lo ka hiang Tidim a omte a ding hi le bang maw taw. A nat huai mahmah e ve. I speak out pen bangmah hi tuan kei nung kuma bang, khaini bung profile khong kiciang bangmah a thi iau lo hiang a pawlkhat in bel mu ai ve maw. Pawlkhat in bel a mu ding teng in bel mu ci pak ni maw. A kikhel valval hi lo a. Speak out ci pe a kigengen ding, a kul le gengen ding, ki speak out out ding hi napi na. Tu hun a bang hanga dai a bang tengin i lungsim teng ong daisak a, nang muhna ong gen deuh themkhat. Hi bel mate, thuk pian hei ci mai ei. Thuk pian mah kidong ni maw taw, i live kha pen tua ding a dik a hi ta maw ka i canga. I kihem gengen hanga, i Zomi teng bang hang kipawl lo ia bang hang hiam ci tam lua i ca maw. A thuk mah in pai ven ni i vekin a zong ko paung ko len thau hi ta mai e. Tun mah a CC lam pana zong en le zong a la Zomi teng ci ong lui sansan ding hi lele maw. Amau teng zong kilem lo hi ven ci bek tawh lawmte nong mu ding hi tan maw. Bang hangin a ei teng sungah kilem zo lo a, bang hangin a koi cia kilemna bawl thei ding hi a ci hi ta ei ve. Hi mah ei, hi teng pen a kilemsak ding dena i cih pen, i minam i hihna taktak tel leng kilem loh nading khat zong om lo mate. Ina CNF te i do khop theih loh nading thu zong om lo. Ong kilem lo sak taktak pen a reason masa pen i hihna i tel loh man hi ci ong dawng masa nuam ing. I hihna tel taktak le hang, i gal en tel lo hi ve hang, i lawm tel lo i cianga tua hanga hi zah taka a kilem lo maw. Tua khit ciangin a a masa a en tua danin a hamsa lo ding thei lo mate, keite pawl bang hi leh, hia Pu Thangpi te pawl zong hi lel nung mate, nidang bel en muang lo kha e. ZRA te zong om in a, a supporter te zong om ahih teh, hih zah takin a gal kilel kente khawng kici in a, kingaihsun in a, CNF te hong pai to ciangin a, siang gen taktak leng drone tawh hong pai to e, amau mi tampi tak mah hong pai to, ei en a tawh bel a kingah lo hi mate. In a kei bang a laisai drone i neih loh hang a lel ta, lel hi a ngei cih thu i zak ciangin a, ka laisai ka lawmpa kiangah, drone neih loh hang a lel pen nasa lo mahmah ing ci, ihmu zong ihmu thei lo thu ngen. Hih drone te i Zomi pasal mi bangzah nei vua, drone leisak ve vua, amau 1000 a nei a lei le zong Zomi ten zong 1000 lei thei lo ding maw ci in a, kei bang, bang le bang le, drone khat man a cingin cing kei zong in a ci in a, kisialhna hi lo in ka gen mate, drone lei nading 1000 pia in a, a zo pah ding khawng kisa mate. In a drone khat leisa, tua 1000 pia le hang a lei, a zo pah ding khawng kisa in a. Tua khit ciangin a, a sung lut semsem leng khat veivei ciangin a, i neih lohna zong na, i neih zong, i neih lohna khawng zong tampi tak a drone bek hi lo in mate, silo muh khawng i neih loh man zong na hi zaw thei mai maw. In a, i neih lohna tampi tak na om, tua khit ciangin a, i hi ci a hi ci mah ding hi cih bang, i hi ci a hi ci mah ding hi cih mate, tua lungsim a om, tua khit ciangin a, tun ahih leh, kipan kik ta i hih manin a, bang a le nidang zah in a mite simmawh bawlsiat bel kithuak nawn in zong om, um keng, tua khit teh, hih bangin a, i minamte hi cih cih leh, ei le ei kitawngtawng le hang, mun khat ah i kigawm kei leh, den ciang i lawmte in a, ZRA te gallelhna pen, na minam gallelhna ahih lam telhuai mahmah mate, amaute in hong pai in a, i lante hong lakkhiatsakte kua a hiam, i khua sungah mate, i lante kuan hong lakkhia hiam cih ngaihsun le hang, kua hiam i lante hong simmawhsak. Kua phuai a site, kua makaite in a, kua makaihna sungah om mite in a, i lante hong simmawhsak hiam. Tua ahih manin a, i gal le i lawm, i tel loh man a, ei sungah i ginat lohna om kha mah inteh, ei sungah i ginat lohnate, puah ding, pha ding tampi takte, a bek a zong kipha khin nai lo ahih manin a, tu tunga, speak out nading a zong hamsa zong hi mai in cin, tua khit teh, i cih mah bangin a, Tedim khuapi sold out taktak dingin ngaihsun le hang. Tonzang a ki sold out cih. Ken nidang maw, Kawlte hi sold out a cih ciang ka lungdam lua. Tedim khuapi, Tonzang khuapi sold out a cih khit ciang maw, ken aw mi gam sold out ahi ci dan maw ci. Pingia i khat zong om nawn lo mate. Tedim i sold out ding kal a ngaklah mahmahte aw na ngaihsun un mate. Tedim khuapi sold out khit nungah Tedim khuapi si-alte gamtatna, gamuite gamtatna a suak ding lam na mitkha un mu thei lo ahi hiam mate, kuate in a susia dinga panga, kuate i lawm hiam, kuate i gal hiam cih i tel sitset ciang bekin a, bang a hiam, speak out dan hong nuam ding, en a tunga i miten a tel pah ziau ding sa mate, na hi khol het lo ahih manin a, tua hangin zong i thanemna tampi tak om hi ding hi, i deih danin a lam kipai thei lo ahih manin a, tua hangin zong i thanemna tampi tak om hi ding hi cih tua teng tawh hong dawng le kicing dia. Lungdam ei, lungdam ei. Talk show dan hi leh hoih zaw in cin mate, mipi zong lunglut in a view bang kah maw. Pu Thangpi zong om lai ei te mate. Naingai Yesu dong kei bang bel tel khol keng, tua nga hi dan i zakzak dan in a, hong gen leng, hong dong leng maw. Tun CNF ten amau Halkha khuapi pen a sold out sak lo, miuh teng tai puai lun, bang hanga ei Tidim pen hong teng sawm ei a. Tonzang la khin tun Tidim, amau i naingai ye le kuat pen nang koi cia mu na ia. Nang i muh dan khat nong gen thei diam? Ai ve. Tua bel personal view maw. Group hi lo, ZDF view hi lo maw. ZDF view hi lo, personal view ci ni e. Openly maw, openly takin ci ni e, Zomi teng maw. CNF limlim bel, amah nidang pek pana amau ei gam ei lei tua, sitkawngsi in a ei Kawlgam hong teng ma peka zong ana ang deih gawh sau hi e. In i phaltang dunga zong amau na momsa ci ni. In ka gengen zel mah banga, Dr. Do Kham hong nuntak lai bang Zomi Innkuan min tawh keimah mah zong Indianapolis a va pai ngei e. Amau tawh kimu maw hi, tua hun lai amau, Supreme Council cih khat hi ngel voi nei uh maw. En tua va kimu un ko Tedim Tonzang gamah mun hong la kei un a kici e. camp hong bawl kei un ahih hang amau hong sat veve i Zimpi khawng ah maw, camp bawl veve. Dena ka cih amau sipuai lai deih, amau nuntakna ding maw. En nunga Tonzang hong do to bang pen hi sitkawngsi do ding cia bangci dia thulu hong tat uh hi. Taktak a pen amau a dinga a biuha uh hong ciah to, ei gam hong lak theihna ding uh maw. Ei teng mah hong zanga hong suzan nuam uh hi mawk e. En tawmna cianga hi South Sudan nunga ka gen ZDF live ka gen dan bang, hi a sak lama te ina amau hi South Sudan le North Sudan, South Sudan a pen hi bangci a natural resource tam ina sum tampi thuat e. Ahih cianga North Sudan te na tua teng uk mang ina a mite zang ong ina a sum teng amau la e. A tua dan piana amau ei zong hong zat sawm danin kei bang mu ing. In tu laitak la amau zat khuin hi amau zong a bei dek tak e maw, CNF te zong. In ahih hanga Kawlgam kumpi na a na teng pen amau dia khuin hi khat hong suak kik e. In a thulu hoih lo mahmah e. In tua pen hong nil to mang nua tua kawmkal a ei sung pana thei lo, thu thei lo hon khat le ei le ei bangci dia kiho taktak na ki-et dingte vive hiang. Tua ciang khat a kiho mel, kiho mun lo i cianga tawmna cia kigamla tawh kibangin. Tua ciang online khawngah amah lai khat vei sa ciang khat i gelh pen tua pen a paisa hi en maw. Khauh le tua khauh pen paisuak in a taktak a maitanga dialogue tawh kibang lo e. Online lai kigelh maw. Ina tua dan online lai kigelh kikohsiatna tam cianga hong kikhen thangsak cin. Tua technique tua pen amah hi old tactic hi, divide and rule maw. Amau CNF ten tua hong zang. In tuna Tuithang, Tungzang cih khawngah sitkawngsi om hi kei ven. Sipuai Tonzang lam pangah nidanga kunti pua mawtawte pai ina tua Tonzang lam a kikhak cianga tua lam a pai cianga amau tua deuh hi lele. Tua cianga ahi Tedim bang do ding cina gel ina Tedim zong bel sawm ve ve maw. Amau ahi a PDA zong ke om tua ciang CDMC in zong om. Ahi zonga a Tedim hong zo taktak leu hi Nesat kongtui lan ciang teng amau ang suak ding. Sumlut khempeuh amau ang lo sung Tedim Tonzang hong uk zo ding uh ci mai ni. En thau tawh hih khit ciang pen mah haksa ta e. Kawlgam galkapte na ei sung thau tawh hong lut. Nidanga ei le ei ki-uk sitset hi ve maw. Pu Kam Hau hun lai-a gal hong lut leh zong ei le ei kidal ding hi hang ci-a Pu Kam Hau ina amah i khut, amah i mun sunga huang sunga teng nidang Meiteite mah kin ot khia ta uh hi ve maw. En tu ciang lo amau zong Meiteite bangin zong nin ciang Pi Hau Niang in nang i tuahkhak teng hong sia ding cih zang zong ngai nuam ing in maw. En cinopna CNF te na a dihka pen a Kawlgam galkapte zong deih lo hi mah. Tua ciang amau ei gam hong deih ko hi ngiate gam sung a piang teng maw. En tua pen en tua bek tham lo nidang pek pana zong amau hong net bangci a hong lang bawl den le kei bang 92, 93 Khalkha khong a Cangta Puaidaw bawlung sui cih khawng senga ni dauh pana pai e. Ina amau ei lamte pen hong bangci a hong neng nuam se uh e. Ci mai leng tun Tonzang bang a bawlung vai gen ve dihte khat hong gen leng Cangta Puaidaw le hi lo senga ni dauh bang ko khatna Tonzang in kila ina ahi hanga amah a yiah bangci a pine pana khatna late pen mimal bangzah pai ding cihte pawl a mi sagih bel amau mah na kitel uh cih dan e. Amau lamah na vai khempeuh hamphatna khempeuh na kai uh cih danin en ei gam sung uk dingin a mun khempeuh amau khut nuai-a koih nuamin kei bang maw eng maw. Hong dawnna sau pian ei. Personal view ei cianga a gen dan khat nuam e. Ai, zang nop ei, zang nop ei, gen ziahziah le lo. Mipi in zong lunglut mahmah cihna. Ye kong dot ding question bek ka lu ah, ka khuak sung a ngom om lai e. Na dawn ding uh na ready vo, Pi Lulu na ei zong, Pi Hau Niang ei zong maw. U Thangpi ei zong. Mipi om lai sia kikum ni e. I Zogam ah mate tulaitak lungkham huai mahmah sa mai ciang maw. I vekin a solution khat e. Kikum kum leng solution khat suak ven maw. Hoih thei ding a bel ngaihsut a. Tulaitak zong U Lian hi mi tampi influence thei ei mi sungah zong om. In tuate hong pau loh pen, tu ciang hong pau loh pen lamdang ka sakna maw khat om. In siate zong maw. Tua khit ciangin a, tunai i gam kibuai mahmah napi in ah tua a buaina kim tengah bang hangin ah biakna pawite bawl i hiam? Tua pen tua zong tua khat question om den maw ka lungsim ah. En tuate pawl ahi theih leh luaitak i gam buai laitak ahih ciangah minam, pawlpi pawi bel zong a thupi bel hi mah, pawl bang Pasian masak ngiat i te maw, Pasian pen masak luat ding. Ahi hangin ah i langte in thahat nading ahi khak ding. Kei bang tua patau ing. En tun tua ka zak bang a man le man lo bel confirmation om kei in ah, pawlpi pawi omnate a pen ei a kitang ngam lo e. Ci maw, ei langte na mau tua khu lian in ah tua pen human shield e. Human shield a zang uh hi in ah, bang ci a, Kawlte i tactic hong suak kik ai ve maw, galkapte i tactic khat hong suak kik in hi thei leh tua dante pawl hi i gam buai mahmah laitak sung teng hi thei hi bang ci a. Ei i minam galkap, ei Zogam galkapte in bel a tua dan ta mipi bel a su nuam ngiat lo e. A mi mahmah ei le ei mah zaw kampau le a kap nuam lo e, hang a pawlkhat in ah ei kampau hi ci a tha na ngai na, dena a khoi ka cih dan a khoi yi kila cihte pawl om in maw. En ken tua ciang hong kuppih ning ei, ya, kei bekbek in hong gen leng no gen ding om kei kha leh. Lungdam ei, lungdam ei. Mipi in maw tulaitak bang e, ZRA a pum muhdah ding a, amau wada phian zo ci pak ni i langkhatte, i Zomi sungah mah hi in ah Zomi a sukham nuam pawlkhat in pen online pan a fake account hi ta leh, personal account hi ta leh amau post ziahziah e. Bengcing hi, tua tawh ZRA ten Zomi khangno teng susia hi a cihcih. Tua topic tawh pen tampi tak amau mi ngah kisa e maw. Tua tawh kisai pen Hau Niang in themkhat nong gen thei dia. ZRA ten bengcing ngiat maw, tua khit ciang a Zomi khangnote amau tua zangsak ngiat maw. Nang i na theih zah maw, nang i na theih dan khat. Tua tawh pen amau fake account te ahi zong mate Zomi a sukham nuam pawlkhat in tua tawh ZRA hoih lohna pen genpi a mu kai ve maw, kei bang maw. Online tung ka et ciang a bengcingte beng tawh Zogam ki-uk kente, Zomi khangnote a susia hi uh teh, ZRA deih kei ung cih dan maw, Zomi galkap teng tua tawh amau hong simmawh nuam ci pak ni maw, hong gensia nuam. Tua tawh kisai nang i theih ciang khat mate, nang i personal theih ciang khat themkhat nong kuppih thei dia. Kei theih ciang, kei opinion, kei muhna ciang hong gen ning maw. In beng pen ZRA te cin hi zaw lo in ah, a mun a om a cilcil in bel Kawlgam nak zawn lo mahmah hi ciang a, i zawnna pen a hu ding a le a panpih ding a, ei hong uk kumpite na Shan gam a ciang puak to na hite tawmtawm bek na cing lo cin neucik phatuam nuteh ci na kigen za ing maw. Bang kum khawng hiam cih leh 1980, 80 kum kimkim pawl khaw beng a cing tawmtawm om ta. Tua le 90, 2000 hong pai, ukna hong hoih toto in ah, neucik i suahtak tawh kizui a zong kisuaktasak in ah, sipuazi zong tawngcian semsem le tua cia hong khan semsem tawh kizui in ah, i bengcingte zong hong hanciam semsem a taktak in ah, ZRA te hi zaw masa het lo in ah, a mun a mual a om a, a teng a giakte i cin hi masa in ken mu ing maw. Tua ciangin ah Meiteite zong paito in ah, Meiteite in ah Kawl kumpi mah tawh kiho in ah, nidang ah i pu i pate in sakgal cia a na gen detdet uh Meiteite. Tuate in ah a bengkhawn khawng la amau Meiteite pen, sau gen lot kei ni in ah, amau zong sipuai tama nih le thum in a uk ci pak ni. Tua hi ciang amau sipuai cih ciang a, khamtheih guihtheih mah tawh sum tam cih tawh Kawlgam ah hong khulung un ah, Zomite lak a nek hong zong uh. Tua hi in ah, ZRA te pen a kinauhciah mahmah hi in ah, i nauhciah hang a ei media khawng i hat loh man le, i kithutuah theih loh man in ah, i lawmten tua social media ei le i kitawng thei dingin le i minsiat nading a hong zat uh hi zaw hi. ZRA te pen bengcing hi zaw peuhmah lo in ah, ZRA te Kawlgam ah hong om uh pen a kiphut pen 2013 kum Kawlgam ah hong om suk pan uh in ah, i EC kiphuan. Tua zong galkap hoih tak a om lo in, a galkap hong om taktak batch khatna pen ka theih khelh kei leh 2017 kum khawng hi tuak pan maw, batch khat a tentanna uh. Tua hi ciang a, tua ma pekpek 1980 kum khawng om leh ZRA tawh lung uh a kisai vet lo hi. A pum ngawh uh hi. Le a muhdah man uh a mi khat pen bel ZRA te zong muhdah nang zong na om na ve, tatkhialhna zong na om na ve, gilkial dangtak hun in zong a lungtom hun uh na om na ve. Ahi hangin ah hih beng tawh pen ZRA te kisai lo le amau i hang hi masa lo hi ci-in ah ken gen nuam ing. Tua ciang ZRA te mipi muhdah na dia uh a dah kiphian pen amau zong vantung mi hi lo ahih teh i ong gil loh hun uh zong om ding. Tua ciang i tanu i tapate a pil mahmah, a siam mahmah, siavuan mansa ahih kei leh engineer man khin ahih kei leh pilna tuamtuam, business sang man khin cihte khawng i gam hum dingin ah i tate i pia ngam hiam maw, nu le pate? I piak ngam leh tuate pen hong zianci zaw deuh limlim ding hi. Laisim mi khat le laisim lo mi khat pen kikhai ahih manin ah, gamtat kampau luhek a kipat kikhai ahih manin ah, tuate i piak ngam loh manin i ahih kei leh tuate tat loh manin ah hong ta sunsunte i deih bangin ah, i lunggulh bangin ah hong nunnem lo, ahih kei leh hong kamkhum lo, ahih kei leh hong zianci lo ciangin ah gen theih gen mawk, i gen mawk pen tua pen nu le pate kisam hi zaw ding hi hang. I gam pen ei gam mah hi a, midang khat in hong tua, Mangkangte in ah kum tampi kum za val hong uk hi gam. Ahi hangin ah Zogam pen Zogam mah na hi veve a, Zomi pen Zomite mah na kihi veve hi. Chinten zong tun hong uk in ah hong la zo ahi phial zongin i Zogam pen Zogam mah hi a, Zomi pen Zomi mah hong hi veve ding hi. Ahi hangin tun i kithutuah kei leh i ni lo pen a mawk nang suak ding a, i tainau pen hong dalh mang ding a, i pau i laite pen hong mangthang ding ahih manin ah tua hun om lai in ah kithutuak in ah kipawlkhawm in ah i gam pen ei tekin hum ni. Zogam tui dawn ngei ing, Zokam pau ing, Zomi sisan hing i cih leh pek khat pan a tungsiah pangkhawm thei hang a, tua i pankhawmna dia cihtakna zong kisam a, tua ciang beina zong kisam a, tua tawh i gam i lei zun khawm hi leng kuaman hong su zo lo ding hi. I gen zel hong zom suak vet ning in ah 1997 kum in ah India tua dan lian in ah ei sungah Meiteite hong suktuahna tawh Thahdo le Zomite hong kibuai uh hi. Hong kibuai uh ciang gam gidung tengin bel na kithuakpih in ah tua hun in bang piang hiam cih leh thau tawi theiten thau tawi in ah, tu tawi theiten tu tawi, tem tawi theiten tem tawi in ah galte Thahdote na na dal uh hi. Tua hun in ah Thahdoten Zomite Pasian pen ka haltum hi, Zomite Pasian pen ka tuaci hi ci-in ah biakinn sungah Lai Siangthote haltum in ah i biakinnte, i Pasian biaknate hong simmawhsak un ah ahi uh ciangin ah tua zong Pasian awi lo zong hi kha ding. Tua ciang i Zomi nupite pen thu ngen in ah i thunget ging pen mau ziahziah hi ci uh. Ken bel ka muh hi kei in ka ga, a kigen ka zang maw. In tua zah in tu in ah Kawlgam buaina in Kawlgam a om nupite in thu i ngen zo hiam? I minam a ding, i khuapi Tedim a ding, i khuapi Tonzang a ding thu i ngen zo hiam? Tonzang hong kikap ei. ZRA te gitnat loh man, ZRA te kep loh man, a hum loh man i ci kha hiam? Khuanu khuapa in temtawng tawh e leh, temtawng hun hi kei mah e, i lungtang e a kisam masa maw, i lungtang i khuak tawh, i ngaihsutna tawh, i itna tawh, veina tawh, i ni lo i gam i lei hum hi leng mite nuai-ah om hun hi peuhmah lo hi. Tu hun Pasian hehpihna hun ahi zah khat in ah a neu pen nangawn in kei leltak nangawn in leitung buppi zak in ah ka kampau theih hun, hun hoih hun pha sungah i gual lelh khak zenzen le ei a ne thiat tampi mah om ding hi. I kithutuah loh man, i itna i neih loh man, i diktat loh man hi zaw pelmaw ding hi ci-in ah kei muhna hi. Beng Cin Hang pen ZRA te hang hi masa lo a, sumbawlte hang, i tung pekpek a beng la dingte hang zong hi a, tua ciang khuanu khuapa in zong i ta i nau i vak nadin tua bengte hoih i sa mah hiam, i tate hong khansuah nadin hoih i sa mah hiam, ei le eite i ki-et phat loh man a gam mite hang hi zaw hi cih kei muhna hi maw, ka lungdam ei. Tua tawh kisai tawm khat hong behlap lai leng. Lua ka mai bang hong kha lo ing e. Tawm khat hong dong vet ning in a nang pau lunlun maw. Mite i lunglut theih nang in a zong kidong vet ne ciang tua question kong dot ding pen nang hun hi ei maw. Tua hi na, kician mahmah ei, Pi Hau Niang maw. Tua hi na, nakpi takin a lungdam ei. Kei bang i theihsa dan a kei bang masa ZRA sipuai business sem khat kai ciang a Zoland la panpih lo ding, ZRA la panpih lo ding ka cih cih leh A Zoland te i fake account tengin ong sawn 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 na tawh tun bel ZRA le Zomi a kici lian ta hen maw. Tua in ah lungdam ei. Ka om nading a man khat ah nong push uh maw, nong tun po zong nakpi takin ah lungdam in ah. Tun, dena na gen mate ama Pi Hau Niang gen pen na zom nop zong dente zong zom in la mate Pi Lun Lun. Tun kei theihna bang hi leh CC te pen, Chinland Council te pen tattat, CB te pen tattat hi ven maw. Tun CC te zong PDA te Tidim lasak ding ci. Ciang a CB te la lai kha zia statement tuamtuam kikhai ve maw. Tidim pen kong la ding hi ung. A khonu khopa teng na kihem un ci. PDA ten lai kha. A dente CB ten nong lak ni ni un ah kong kap ding hi ung ci na. Statement bekbek ai ve, mate nung kum a kipan statement i simsim in ah. Ciang a tua pen kei gen hi lo maw, online ah tua comment teng tungah zong ka sim ciangin ah CB Zoland te pen CNF te tawh kipawl hi ci na comment ah mi tampi takin at ai ve. Tua pen nang muhna hong gen aw. A taktak pen amau pen group nih ai ve maw, CB tawh CC pen group kibang lo. Tua hangin ah tua leh Zoland ten pen CC a support mah maw, amau pen a ki-uitui mah maw, ei online mi muhna ah fundraising sum ngah nop man bek a, Tidim la ding cin sum dongdong bek uh maw. A taktak ah a ki-uitui lua pipi in ah ei Zomi teng mate a thei lo supporter teng hong khemkhem maw ci in ah nang muhna themkhat hong gen aw le, dena na gen nop teng zong zom suak aw le maw. Tua pen bek kei gen hi lo maw, hih comment te tungah mate kong dotna hi maw, kei bang a tel lo takpi ngei nai ngai hi bang maw. Hi mah ei, khat, pawlkhatte in mate, a CC le CB a kibang sa mate. In ah Zoland a supporter te bang in ah, a CB tawh kikhen, CC tawh kikhen ciang a, amau group zawk koi pen hiam cih a tel lo om mate. In ah a yang ei mi sungah zong a CC a gum zong om veve mate. In ah hih amau i kilem, amau i a ciana phin tabawtha kuai luai dan a CC le CB a omna hangin ah amau support, amau lam CE nuai a supporter te zong a lung uh ka mahmah hi mate. A hiang amau kei muhna a bel CE cih Chin tawh a kipom, Chin a pom thei khat peuhpeuh bel mate. Amau kibang veve ding mate. Ei bang hang Zomite tawh kibang thei lo zaw ding hi hang cih bel tichia mahmah. A tungin ah zong, Victoria Camp ah zong Zoland te zumna om mate. Amau CC te pen, in ah amau Zoland, Victoria Camp ah zong CB Zoland te camp om ahih ciangin ah a muisa ta taktak mate, a muisa taktak ahih manin ah a tung lam pekin ah zong, CB ten CC te do dingin ngaihsun peuhmah lo hi ung, bang hiam cih leh amau pen i pagual hi, kido ngei lo ding hi cih a tung lamin ah tua lai hi a masa lamin zong mate, amau zong statement hong thoh in ah, amau zong tun taktak ciangin ah a lungkim lo taktak hi leh zong kap taktakin zong ka um lel a, khat le khat kiho a, a mun le a, amau mun tek a ki-awn diamdiam cih danin kei bangin ngaihsun lel ing. Khat in ah Leicing, khat in ah, va hong pai nungei na awn pak phot vo ci mate, khat in ah lan lakhia in ah, khat in ah a man va kizaih cih dante khawng i ngaihsut ciangin ah hong kido taktak het lo ding hi cih pen mitmuh mate. CB te ahih leh ei tawh kipawl leh amau si panin ah a pusuah kul ahih manin ah amau a pa taktak ahi CC te khut sung mah hong om lel ding uh a, hih dan a khat le khat statement thoh ciang bek mah amau i a kidonapi pen hi ding hi cih mate. Tua khit teh, nunga bang hi nei leh CB te gei cingte CC ten deihtaka satsak, kam khat bek a thoh ngam un ah a thei lo dan a kinei uh e mate, a thei lo dan kinei e. Tua i makaite ngaihsun vo CB te. Na makaite khat un ah na tanau amau tanga buak thuak khat pen, bangmah statement hong thohsuak ngam lo, hong hu ngam lo makaite nung bang hanga zuizui lai ding, bang hang paikhia thei lo ding mate. Zomi deih teltal ci-in ah si tawh kipawlna na om om na lai leh nang pen na direction man lo hi tai ve. Na direction a man nawn lo. Zangkong pai nuam in ah, hua India lam a pai tawh kibang hi ta, hi ta. Zomi deih ing ah, Zomi hi ing, kei ka gam zong Zogam hi, ka minam zong Zomi hi, pi le pu ni le gang nei ing na cih nak leh Chinte khutnuai ah na om limlim leh pen na direction man lo ei cia Pasian in i lungkimna zong ngah tuan lo ding hi uh teh ci mate. Amau pen a kipawl, a kihuak in ei huangin ah, a kikap ahi hangin ah, nak kilem lo mahmah lel ding hi ci mate. Hong kikap ta ngial le bel, aw, cih khat veivei ciang kikap cih zong a piuh ta baw, bang a le, banpiah zong om thei lai mate, kei bang bel a kipawl veve ding hi cih lamen ing. Matupi khawngah bel amau zong kikap taktak lel ding e, ahi hang ei Zolente a ten bel ong kap taktak ngam het lo ding hi. Tonzang lut dinga ong pai in zong amau mah zong makai in ah mate lam ong honsak in ah tuni tan ciang ken a kikapna khat zong za kha nai lo kei ciangin, hih pen kei personal view tawh ahih manin ah, kipawl veve ding uh hi cih bel lamen mahmah le, ka lung, kei i mate ngaihsutna ong pulak ing in, den ah Hau Niang i question ka behlap nop deuh mate. Meiteite in ah beng hang, beng cingte cin ong siat. Tun CC lam ten zong beng cing hi cin ah ong siat. CB ten zong ZRA te beng cing hi ci ah ong siat mate. Hih dan ah beng cing hi ci ah ong siatte pen amau i yiman chet beng cinna hang hi lo in ah Zomi Zogam a susia nuam a mate ong paito ahih lam, ong gengente ahih lam pen tel ding. Online khawng pan ah awng awng in ah, ko beng cing hi ngei, ong susia vo, ong susia vo ci ah a awng awng khawng tawh kibang e maw. Ci taktak le i gam sungah en le hang, i beng cinna hangah i gam a sia masa hi lo. Lai Siangtho sungah zong beng cinna hangin ah Pasian samsiatna thuak in ah Israel khempeuh kithehthang hi ci om lo hi ve. Makaite makaih khelhna hangah gam khempeuh a kisat tam mate, Israel-te zong a kuaikuai a piapia hihna makaite makaih khelhna hang ahih manin ah tuni in ah khat le khat na gam na minam zuakzuak ken la mate, makaite ong makaih khelhte nung zuizui lo in ah koi teng hiam Pasian thu tawh koi kituak pen hiam cih direction mu le hang i kileh kik in ah i dinmun man i cih dan, ka dinmun man hi, ka omna man hi, Zomi nupi ka hi hi, Zomi ka hi hi, i vekin i cih theih nadingin ah, tuni ah i live tungtawnin ah dinmun man le direction man tek dingin ah i minam kizuakzuak lo dingin ah kihanthawn hang ei leh in ah ahi thei le zong a den ciang Kawlpau khawngin zong kigen le hang mate, CC lamten zong ong na tel theih dingin zong pawlkhat hia U Thangpi zong om, hia i Hau Niang zong om mate, Kawlpau in ah gen leng zong bel hoih sa ing. Hih bang hun ah CNF le a pawng a pate mate i gam sung pan a paikhiat ding le amau tawh a kizom mi khempeuh mate i gam susia ong paina thu pen media panin zong deihtaka i thu net ding zong kisamsa ing ei le lungdam. Lungdam ei, lungdam ei, Pi Lunlun na gente zak nop mahmah ei. I sisan cih pen tua hi ve maw. Kei bang zuau lente ong ko lo mahmah i cia huat cih taka huak ka i cia amau tawh a kido limlim zosak nuam hi zen ka hi ve. Tua nga na usong i gam ong luah ding cianga bangbang hi leh. Kuamah a speak out lo hang kei bang speak out mai ning cia tuni live a zong hi a host sem dingin ah a let khan hi ngei maw. Na usong i sisan pen kuaman khen thei lo. I Zomi hihna beh i hih tiltelna i cianga i gamah minam dangte nong uk ding pen kideih vet lo maw taw. Tua inah i Zomite mah uksak nuam ahih ciangin ah a kul le zong, Kawlpau tawh live ding bel hun khat mate. Nasia takin a gel ni na mate tuni bel a tum a tawng a hi kei in cin. Nunglamah zong ZPCC tawh mate CNF te Tonzang ong lak cil lai inah. Nasia takin a Zomi Women Power ten zong speak out khin ta. Tampi tak mah kithi iau. Kei bang ka business a Halkha te tawh zong tampi tak na sem khawm. Siang gen leng ka monu ahi zong ka unu lawmpa ahi zong Halkha te ve maw. Tua nga kei a ding bang nop het lo siang gen leng maw. Tua nga i sisan i Zomi i veina khat tawh a kipang tinten na tuni live ah mate mi 550 in na Zomi hihna dingin a Zogam galkapte bangzah pau in khin na hiam, bangzah kihel khin na hiam. Koi dan inah kihel inah, bangteng sem khe khin na hi vuam cinah challenge ong bawl nuam ing mate. A veiten vei kei inah no tengin, online pan bek a comment bek tawh vei pen tulaitak tua tawh bangmah gal kizo lo ding mate. Tua zong thei ciat ni cih zong gen nuam ing. Tun i ngaklah mahmah mate. We Love Zomi paninah, Pu Gin Sawm Lian hong kahta inah, ama hun themkhat pe nin mate, ama kiang panah ko Zomi Women Power te nong muhzia hi zong tulaitak Zogamah mate, koici dinmun cih kei bang bel, online sim leng pen a kimawk a dan zong tam ei cia koi pen um zaw ding kithei lo e na dei a. Page te tam lua, a ZRA gumte na, a ZRA te gual zo mu hua lamah te mi 10 that, mi 20 that hua lamah te na, ZRA te ekte a tai ci khawng zong tam lua mahmah ei ciang mate. Tadin a song a lin nang theih daninah ei tulaitak i kalsuan zia i dinmun ahi zong mate nang hoihsak daninah, ong gen lete ci Pu Gin Sawm Lian hun pe ni maw. Tua khit cianginah, i hunte pai suaksuak ni. Mipi in zong lunglut ahih ciangin ah mate paupau lai ni mate dente maw. Hun a om danin ah paupau suak ni maw. Pu Sawm Lian nang hun ci ni maw. Lungdam mahmah i Pi Mah Su. Ina a masa ina ko, kei bang diakdiak pen thugen mi khol lo maw, thugen siam zong i khol lo in. Ahi hangin ah, hiah i Zogam, i Zomi a ding i mapannate thupi mahmah ina ko We Love Zomi bang a diakdiak ina, nidang pek pana ka sep toto uh ci mai ni hin. Lungkiat theih zong om lo. I neih sunsun, ahih kei leh i hih theih sunsun tawh mah kipang toto hi ina. Tuhun ciangin ah, Pasian thupha tawh nute in zong gam le lei itna mah bulphuh ina hih ci bangin ah nong mapan uh pen nakpi takin ah a lungdam huai hi ina. A diakdiakin tuni tak bang bel, We Love Zomite zong nute i live na ah, hiah Women Power ah tha pia ding kihel ding hi hang a kici hi ina. Nih le thum bang zong a Zoom tawh hong tu ding ka ci uh. Ahi hangin ah, vai tawmtawm tawh kuamah hong tu man khol lo in live et ciang khawng in cin. Kei pen ka min Gin Sawm Lian hi ina, hong kigen mawkmawk leng. We Love Zomi ah tu laitak sum kem ka sep laitak maw. Ina, gen ding zong a tam kiging keng in a diakdiak ina, i Zogam thu, hi ta leh i Zomi thu pen bel, a lunghimawh huai mahmah, a dahhuai mahmah thu hi in. 2021 a kipan a diakdiak ina We Love Zomite ina, Zogam tangvalte na kipanpih, na kipai toto in. Tu nung kum suak ve maw Zomi khawmpi ciangah, ei kia i sepna ci mai ni, We Love Zomite i sepna kia zong a kicing zo ding hi lo. Ina hih gamdang a om ei Zomi teng kipumkhat ina semkhawm ina pangkhawm hi leng zong, i deihzah a kicing pah ding, a kingah pah ding zong hi lo lai maw. Tua hi maw ka cia bangbang hi le pen ei kia i sepsep pen hi thei vet lo ding hi maw ka hih teh ci ina, Women Power te zong nong dinkhiat uh ciang kilungdam mahmah ina, We Love Zomite Women Power te zong kikawi pah maw, tua nu bang ang kinei pah in. Tua khit ciang ina Zomi khawmpi tungtawn ina, ZDF hong piankhiat nading zong, kilunggulh mahmah, meeting te khawng ah zong, We Love Zomite kituke ina, Pasian thupha tawh ZDF hong piangkhia ci mai ni. In kilungdam mahmah in tua tungtawn mah zong We Love Zomite ina hih theih bangbang ka sum tawpha uh 20,000 bang a tawpha ding ang piakhia ci dan hi ina. Ka cihnopna ah i pankhop loh a phamawh, i sepkhop loh a phamawh hi ina, dena ka cih mah banga ei tengin sem leng zong, tampi tak i maban a sau mahmah lai ding hi ina. I sep theih khop, i sep khop theih loh zong tampi tak om ina Zomi sung a diakdiak ina thautawi zong nih le thum kipha hi maw ka hih ciangah haksa mahmah, vai haksa mahmah in. Tu i Kawlgam buaina in bel Zomi sung khenkham mahmah mate. Ina, a na mahmah hi in. Dena Pu Thangpi in zong gen ina, i Pasian nasemte hi zong ina, i mipil, i miliante tam pau khol lo ina ei bangmah thei lo teng, a vei teng kipaupau ina, a sum nei pen teng zong kihi tuan lo. Ina, i neih sunsun kisuk ina kipiakhia hi ina tu ciang dong. Ina kidah, dahhuai mahmah na ina mailam hun ah i hih theih bel, thungetna, thu um mite i hih teh thungetna mah thupi in cin. I mipilte, i siate hi zong ina, i mihaute in zong, tua sang ina vei zawk nang, tua khit ciang hi kipumkhat mahmah nang zong mailam hun ah lunggulh huai sa ing. In We Love Zomite pen, nung ciangciang ci mai ni, ina live khawng zong kikhah zel ina, fundraising khawng zong kibawl in, ahi hang tu tadih pen, ZDF i mapanna dinna zong thupi kisa. Ina tua tungtawn mah zong ko a nung pan ina ka hih theih zahzah ua pang zaw ina hih social media tungah, hong kilak khia lo cih dan piana ka om uh hi in. Nute mahmah zong hih Women Power te zong tua dan mah, mimal hi ta leh kipawl a min tawh thapiak theih zah tha kipia hi in. Pawlkhat in bel We Love Zomi zong a bei ta hiang ci-in ah kibei peuhmah lo in ah a ki-om hi in ah, ahi hang hi ci bangin ah na i sep khop pen thupi kisa ahih manin ah, Zogam a dingin ah, Zomi a dingin ah i sepna pen credit kisam masa lo mawte. In ah ahi hang a semte tampi i ngah theih ding thupi in ah, i kipumkhat ding thupi in ah, kuakuan makaih ta leh, i kipumkhat nang ahih nak leh, ahih kei leh sum le pai i ngah zawk nading ahih leh, kuakuan a sem leh sem ding a nung pan i sep leh zong credit zong kisam se lo in ah, ko sem ung, ko pia ung cih zong a kul hi lo in ah, a nung pan mah i sep khop lai ding cih zong a thak in ah mataw in ah, ZDF ahi zong, Women Power sung ahi zong, We Love Zomi sung ahi zong, i sepna, i piakkhiatnate i min dawk ta kei leh, bangci ding i a, cimtak lo taka i mapan lai ding a thak in ah ken hi teng panin ah mimal kim zawn nuam masa ing maw in ah, dena Zogam sunga thupiangte cihte pawl bel zong ei a fundraising ciang, a sum le pai i neih sunsun tawh huh ciang hi in ah, thei pian leng zong ei gen dingte zong hi khol lo ci mai ni, ka gen ding zong bel tam theih tuan keng in ah, ahi hangin ah Zomi sungah pen nidang lai ci mai ni, tua 2001 ana teng tung tenga kipan pen makai nuam kitam, thau tawi nuam kitam in ah kibuai toto in ah, thau muk kibang khempeuh kipawl thei ding cih khawng a kipan kigen in, ahi hang tu hun ciang i thau muk kingatna pen a bangci hiam, mun khempeuh kinga pian ta in ah a dahhuai thu khat in ah, a kipawl thei ding a cite zong kipawl thei nawn lo cih hi mawk in, a tawpna bang hi ciat leng pheisam vive kitam lai suak ve maw. Pheisam in bel hong siamsiam siamsiam in ah, a tawpna ciang a nge tum mang tua dan mah a, Zomi it kici in ah, Zomi i min kipuasak in ah, Zomi deih kitam, Zomi ngai kitam napi in ah ahi hang a Zomi taktak hi khol lo in ah, ei angsung met nading a nasem tam sang maw, kei muhna. Tua hi in ah a dahhuai mahmah hi in ah, pheisam kitam mahmah lai cih ding hi in. Tuate zong bangci leng bei ding hiam, ngaihsut mahmah kul ding ci mai ni in ah, ei gam a ci ni pen. Tua hi in ah ei gam dangte i hih theih bel thungetna le tua dan a i piakkhiatna ciangciang hi in ah, ahi hangin ah, a tua teng mah zong a thupi hi. In ah lungkiat loh ding. A diakdiak in ah nute bang, innkuan sungah i nute bel hong it mahmah phadiak deuh in ah, i nat le i sat ciang zong i kah dan uh ahih kei leh i mel nangawn pan i nat a theite uh hi in ah, itna nei ngiat hi in ah, tua mah bangin ah Women Power te zong nong dinkhiat uh ciangin ah, inn lama tangvalte in zong tha ngah mahmah mataw, online khawng pan zong i muh zel mah banga hi in ah, tua khit ciang nidang a khat kia in ah i sep sangin ah tun nih le thum panin ah i ot ciangin ah mipi in zong tha ngah in ah, i piakkhiatnate a paina ahi zongin ah i sepnate i ngah zahzah zong, i puak zahzah zong, a ngah dingte in zong ngah cih bang hi ciangin ah tha ngah huai sa mahmah ing maw in ah, nute in nong kipatkhiatna uh pen ko a dingin bang a diakdiak in ah, We Love Zomite a ding bangin lungdam huai mahmah le a lungkim huai mahmah khat hi in ah, na hoih tampi sep ding om lai ahih manin a nute mah lungkia lo a nong zop to ding uh cih mataw. Ken a thak in ah hih teng pan Women Power te thang pek kawm le lungdam mahmahna ci ding maw, thupi sakna a tom in ang gen hi ning ei. Ken kigin man zong om lo in ahi hang tuni lawmte in pai theih loh ciangin ah kei nasem biakinn paisuak ka tun ciangah tuang lut thei panin ah tawmkhat in zekai kisuang mahmah ing, tua zong nong theihsiam ding uh cih maw. Tua teng gen phot hi ning ei, den ciang khong gen ding om lai leh zom to lai ni maw, lungdam ei. Zang nop ei, zang nop ei, lungdam mahmah ei. Mate We Love Zomite pen Zomi a ding a ding ngiat. Kam bek tawh a dingte hi lo in sum le pai tawh mate ei theih loh kikal in ah amau pen Zogam Zomi a ding, Zogam galkapte a ding a support zo kum tampi tak pha ta mate. Ko bang tua ZDF a ka kihel uh pen nungkum hi in ah tua mah pek a, We Love Zomite pen amau pen a strong mahmah, a kip mahmahte hi in ah mate. Lungdam mahmah cih hong gen nuam ing. Tuni question and answer te zong a vekpi un a lungkim mahmah ding zong lamen ing mate. Tua banah na dotnop question te om le zong na na at un la, tua kikal in ah Zogam la ngaih mahmah mate, U Suan No a mate, nungkal a ka hon man lo uh a la khat om ahih ciangin tua pen ngaikhawm ni. A sawt lo in ah zong a man zong Zomi Women Power te a ding la khat hong phuah in ah tua zong mai live khong ciangin ah hong zo ni in ah zong lamen ung ei maw. Tua in ah U Suan No la khat ngaikhawm ni. Tua khit ciang question na dotsak nopte uh mate, hiah comment a ngat le te ken hong na dotsak ni ei. Tua hi leh i tel loh tampi tak zong tuzan in ah ken zong ka tel tuam om mah bangin ah live en ten zong tampi tak tel tuam dingin ah hong lamen ning maw. I theih loh man a social media ei i hat loh man a mate, i Zomi lamte, i ZRA lamte i hat loh man a kosiatna bek kithuak in ah i hoihnate i gen hun ta mate, i sepnate i gen hun ta. Hong kokote i lai bekbek mu ahih ciang mite in a sia bekbek a hong mu ta e maw. A sia bekbek, bad bekbek, bad review bekbek kingai in ah ei zong i sepna teng, i hoihna teng en zong i pulak hun ta. Tu hun pen social media hun ahih ciangin ei lam pan a zong tampi tak thasan ni. Zomi pan a Zomi hing a ci, Zomi hing ci a kip tak a a lenten mate. I Zomi hihna pen, i identity pen maw, nakpi takin a kip let takin a hih ding ah social media zong post ziahziah ding tampi tak kisamsa ing. Okay, la.